Nako e sa dumela re go tsebisa ka dithutwana tše matric rewrite, June and November exams, Saturday classes grade 4 to grade 11, business studies N4 to N6. Re na le public management, financial management, farming management le HR management le tše dingwe. Re na gape le engineering studies N2 to N6. Re na le boiler maker, civil engineering, water waste treatment le tše dingwe. Ba hwetša gala stand 189 Vergelegen B, Tlhatlanang Center, Jane Fairs, kgauswi le SKFM le St. Mark's College. Ntshedimošo ka motlalo šomiša dinamoro tše 079 468 3119 079 464 8925 goba email go jfcollege2@gmail.com. Jane Fairs City College, education a ladder to a brighter future. Ai ba ke mathomo bui kwa sealemoya se tseba gore re mothopo wa gago wa tshedimošo Sekhukhune FM 98.7. You 98.7 communicating your needs. Yeah, mroga madumia khotso shaohle wa gapejo ba tiri jwa Sekhukhune FM. Yeah, a ke thome ka go dumedisha wena morota o mogolo. Yeah. Ga ke dumedishe magoshi, ke dumedishe batheeletši ba Sekhukhune FM, ke dumedishe baruti, ke dumedishe baprofeta, ke dumedishe mangaka setšo, ke dumedishe bo mma gorena ba batlileng ka mo ka dikgokaganyong tša leago. A ke tamiše bohle magageshu ba nago le rena bošegong bja lekgono ge o nyaka go tsena o lebeleletše ka moka re di dirago mo dikgokaganyong tša leago o no re DR Moremi mo Facebook pageng ya rena o tlo kgona go bona tšohle ka moka tše e leng gore ya di dira magageshu. Morota o mogolo ke rata go tsebiša batho taba ya mathomo ke ye batho ba ka moka ba ileng ba tla mo radiong ba nyaka thušo ke ba kgopela gore ge ba ka kgona batle ke nyaka go lebelela gore mola nna le bona ra thomang go thušana dilo tša bona di sepela jwang mo bophelo Pele se ba miss call yo o ring batho ka moka ba ba ileng ba tla mo radiong ba nyaka thušo ra ba thuša ke nyaka gore batle and then re tle re bone gore mola tše ka moka re ileng ra di dira le bona re tla kae ka lebaka la gore ge batho ba tlile mo ba nyaka thušo bangwe ba tlo thušega bangwe go tla ba le mo go šallang gona fela gore re tsebe tšeo ka mokana ga tšona ke ge ile gore re ka ba bitša ba batamela ra tla ra kgona go kry-a mo e leng gore ba bang ba sa swere bothata gona ba batlang ka ditebogo ba tla tla ka ditebogo gore no re a leboga mola re tla mo radiong bothata bo boso bo rarologile re kgonne go ba le tšwelopele ke mantšu a re a nyakang a re nyake tše dintšhi ba tla radiong ore a ke nyaka batle ka mo SK ka mo re berekang ka gona go sasa nyaka batle ka mola batle ba phekodiwe batle ba e leng gore ba tšwela ke noka batle ba enokeng re na le ditaelo tše re di swereng morota tše e leng gore ke tša ngwaga o and then ke duma gore batho bale ba ileng batla mo ka go tekgafa ba nyaka thušo re se ke ra ge re phetha tše dingwe tša ditaelo wa kry-a le bona re ba beela ka thoko jwale ke ya ba tsebiša gore go sasa batle ba tlo fihla ba tlo lebelelwa and then ba ba nyakang noka ba tlo iša nokeng ba ba sa nyakang go tšwela pele ka dikalafi re tlo kgona go tšwela pele re ba alafe ba bangwe re tlo ba lebelelela mathata a bona ka lebaka la gore ka morago ga gore batho ba tle mo lenanegong re swanetše re tsebe gore ba a thušega kapa ba thitšwa jwang gona re tsebe gore ba ka ba thuša ka mokgwa mokutamang ke rata go lemoša batho morota gore bophelo bo a emaemela a o emaeme ga tee gwa lokelo ruri batho ba e leng gore morota ba tla iša ke mešomo ba tla iša ke bana a bane boroko batho ba e leng gore ba tla iša ke mokgwa wa dintho dikutu go ruruga dimpa bothata bo bogolo ba batho ba ba latlhegelang ke mogopolo mathata di-stroke mathata magolo a e leng gore bomme ka kua gae bokoko ba itemogela ona go se robale re na le ditaelo tše di kgonang go thuša batho ba bagolo gore ba kgone go ba le boroko ka lebaka la gore batho ba go swana le bokoko botate mogolo ba sokola kudu ka mo malapeng a bona a ba be le boroko ba tla iša ke tšela le meleko eno ba wela ka pela ka lebaka la gore batswadi ba gaborena ba bantšhi ba hlakile jwale ka go rialo go ekwa ke bolela somorota re a bula kgweding e botsiši ya lerato le a šireletšwa
batho ka moka ba ba leng ka gare ga manyalo ke nako ya gore ba shireletse marato wa bona lenyalo la bona ka lebaka la gore lenyalo la go se thegiwe le tšea ke moya lerato la go se thegiwe le tšea ke moya ge re lerato le tšea ke moya re bolela ka gore go moroba gore go tle dipolelo tša gore mogala boa ga go ria sekete sa gore go mo thietse taba tšeo o di be di feleletse di go thubetse lapa mo mabarebare lerato le lengwe le a le kwa moruta ke fela ke botša batho ke re ge o ntšha mangwalo re o ria lenyalo swanetse o tsebe gore o mema batho ba go tla lenyalong ba etla go go lebogiša o mema batho ba go tla lenyalong ba etla go lebelela gore makoti ba a swanela o mema batho ba go tla go lebelela gore makoti ba aperiwang gore ba ye go bolela ka ene tente ke ya mohutamang and then apere makousu wena monyadi then bo o swanela go feta mang be go se ne dijo be go ne dijo tente la be le botse be se botse so ge o ntšha mangwalo re ke a nyala goba itlang le mpoa bueng batho ba swanetse ba tsebe moruta gore ba bitša ba babe ba bitša le ba eseng ba babe so re swanetse re thibele ba le ba babe ka meleko ye batlang ka yone ba ba le mešomong ya matsogo moruta swantse ba tsebe gore swantse ba tšhireletse ka kudu ka maatla ka lebaka la gore mešomo matšatšing a bolekgono e a hlokwa so ge o le mo mošomong ga go le ebile kudu ba go riile moetapele ge o le moetapele a ke re moruta go tlo fela go e ba le mathata mo mmerekong o fetša o rakile o mongwe ka lebaka la gore ga a latele dilo ka tsela e di swanetseng according to policy ya mmereko so motho ola go fetša moraka sa mathomo ke gore o ya go nyakišiša gore wa e ke rakilwe mmerekong ande ga a ka ra nyakišiša moruta a ke re a ile gore wena o ka pele ga gage o tlo ba le bothata so ba etapele ba ne le ditaelo tša bona tša ba etapele beng ba di-business ba ne le ditaelo tša bona tša beng ba di-business batho ba e leng gore ke bašomi ba ne le ditaelo tša bona tša go sepelelana le seo e lego gore moruta ba ka gare ga sona ba bereka ka sona so ke rata go tsebiša batho gore go bohlokwa gore ba phete ditaelo ke nako ya gore re phete ditaelo pula ye ga e tle ga botse moruta magadima ke a mašoro magadima a ngwago a betha a kwagala gore batho ba ba kwatile re ile lo tše botse wale re tšo kgotla semane kgole mo selegogo le ntši ye nngwe ntši ka kudu ene go ne bolwetse bo bongwe botsene moruta ge o ka se bohlokomele bo tlilo fetša batho o no kwa ka mo teng go fiša o no kwa ka mo teng go loma o no kwa ka mo teng go le ka mokgomong o no kwa o e swa o tswa kudumeleng ntšhi ye e leng gore a o kgone o kwiša re tswelela kae o no kwa o opa ke hlogo ye tlang le mokgwa modikologo ka gare ke bolwetse nte o moruta swanetse gore batho ba tithute gore malwetse a mohuto gore ba ka efoga buang dilo tša go swana le tše dinyaka ditaelo bolwetse bo seke bano go wela wa mpona ke motho mongwe e leng gore moruta ke tla mo lenanegong ka mehla le ka matšatši ke motho ke swana le mang le mang fela mo bophelong ka go phetha ditaelo re lwa le meleko ka mokgwa go fapaneng baswa ba borena ba reka dikoloi tše dibotse mara ga ba di bereke ba tla gae ba kgantšhetša batho ba tšea gore ge ba tlile mo gae batho ba ba lebogiša ge ba sepela ba dingatha mehlala ngwana ga sentše a boe o rekile koloi ganthi ke lerumo le mohlabile o tetheketse lona so batho ba swanetse ba tsebe moruta gore ba swanetse ba šireletše mebele ya bona swanetse ba šireletše fatanaga tša bona swanetse ba šireletše malapa a bo bona so mo bophelong re lwantwa re sepela tseleng ya go lwantwa le batho ba e leng gore moruta a ba re nyakeletše dibotse ene mo bophelong o se ka nyaka go gapeletša motho gore a sa go rata ke fela ke bolela ntongwe ke re tlogelang gore le rapediše manaba lena gore a be le matšatši ya bophelo ba tle ba bonetse dibotse tšeo di dirang ge ba fetša go di bona ba go direng ba tlo go bolaya a ke re o ba kgopelela bophelo gape go kgopelela motho bophelo gore a re mo kgopelela tšhireletšo gore a tla bonetse dibotse tše wena o di dirang ene motho o ke lenaba la gago gore a re a tla direng ka wena moruta o ka se re motho a nyaka go bolaya goba a nyaka go bona ngwana gago a fetoga mogolofadi goba a tlaiša ngwana gago a mo tlaiša ka mekgwa e mentši ya go fapana wa mo rapediša gore a be le bophelo bo bobotse mara wena wa gago wa sotlega o hwela ke bana ba gago ba palela ke go bereka bana ba gago ba palela ke go tšwela pele dithutong tša bona bana ba gago ba dutse ka mo ke balwetse bana ba nyalwe bana ba bereke malwetse a tletše ka gare ga lapa la gago mara wena go rapela gore modimo ke kgopela o fe mana ba ka matšatši ya bophelo ba tle ba bonetse dibotse tše dibotse tše dife ka gore batho ba šiba wa ba bona gore ba go ria
Moroka a ke botšiše ke kenya kono tswa line ga nyane Yeah. na le na bele ka dingaka le a ke ithomesong motswadi ya ka o mpona re ke no mkankang Yeah. mohlomong ke dula ka gaka Yeah. a ka tswa a mphekola go moroka nna le molekanyi wa ka a go pale felo moruta o ngwana gage it depend gore ga go phekola o lebeletše eng a ke hlalose so motswadi wa gago gona go bona gore wena ka gare ga lapa la gago ga o phele ga botse mosadi wa gago wa go tlaiša and then ga go lebeletše o kwa bohloko ya ga mmogo ebile o kry le bana ba gago ba llela go kuku wa bona then kuku wa tswa raimane ngwana ka ga nkgatlhe molato keng ge re lebelela o kry nako ngwe e le gore no balekane ba babedi ba batho ba ba tsene ka bogare and then ngwana lena o thoma go tlaišega re dira eng moruta re romela mokgekolo le bakgalabe ba babedi ba ka kua ba ya go bolela le morwa nako ngwe o kry-a e le gore ge ba bolela le morwa gako ka lebaka la gore tše ba mo sepedišang le tsona ga di dumele gore di kry-e ditaelo gobane ga di nyako tloga mo go yena so ge e le gore mme e le go mmago bana and then o a dumele o kgona go tla then ra pheta taelo tate mogolo a kgona go fahlologa a bona se batho ba beng ba sa se bone ba beng ba se bona ka yena a sa se bone ka re ge re ka lebelela ga botse moruta a go kgona ga le gore batho ba geno ba le 8 le batho fela ba complaine ka wena ka ntweteng so go ra re go ne ye wena o sa e boneng batho ba e bonang ene e le mphošo mo go wena so motswadi wa kgona go tla a go lebelele e le ge a go lebelela tše di botse se re se ganang ke gore motswadi a tle a nyake go ria ngwana wa gage bobe gomme ngaka tša setšo di dumele di mo festlare seo gore a rie ngwana gage tše dimpe alright wena bele ka ngaka nka tla go wena ka re nkalafe bolwetši bo bo itseng mohlomongwe ra kgolana ka mogoro kgolanang ka gona mohlomongwe a ke tsebe ka go shota o ba go diregeng eupša o kgona go humiša bolwetši bola mo go nna le ga re fetšane boa go nna ka maatla a gona ngaka ye e filweng maatla ya gore ge e se ya patelwa e tlaiše molwetši godimo ga bolwetši bo a leng mo go bona e no ba yela ya gore moruta ka dipelo le kwelo bohloko re ka se swane ba gona ba e leng gore ba ka di dira tšeo ba gona ba e leng gore nna ke tse gore ke kolota ke batho ba ba kae moruta maybe ge nka re ke dula fase ke bala batho ba bang kolotang e ka no ba tšhelete ngwentšhi kudu maybe billion but a ka tetloaetša mokgwa oo a gone le molwetši wa ka o motee o ka kwanka le le tee le letšatši la mohlolo a ka go botšang gore ba re nna ke tšere founu ke mo founetše kare le o patela neng sekoloto ga moremi a sanka ka e dira nto mo bophelong baka ene a ke tshepe gore mo bophelong baka go tlo ba le letšatši le e leng gore ke tlo founela molwetši ke mmotšiše gore monna sa lo hlapa o re o tloša thokolosi mo o tlo tliša tšhelete o nee ke bolela so ke live mo Facebook page nyaka ke bolela so ke mo radio balwetši ba ka ba gona bontši ba thieleditše a sanka gwa ba lelapa le e leng gore ke a le founela kere ga moremi le a kolota why ke phethela batho ditaelo moruta ge batho ba thušegile ba tlo boa ba tlo leboga thuša motho moruta dilo tša gage di bulege nako nngwe batho ge ba dutše kua gae moruta o se ka tšea gore a ba nyake go go patela o le ngaka a ba nayo a e gona tšhelete eo go na le gore o botse motho gore tla o patele kampane o botse motho gore setšhaba sa modimo e tlang phethang ditaelo go fitlhelela dilo tša lena di bulega nka go phethela taelo ya go hlapa moruta dilo tša gago di a bulega ka letšatši leo goba after 3 days ka phethela o mongwe o sepelang le yena di antše ya 2 years it depend gore na mathata a wena o neng le ona ke a mohuta mang cause mathata a rena a ka se tsogile a swana so nto bohlokwa ke go lwa le lepheko le le leng gona godimo ga molwetši wa gago ke mo kwang kere ba ba ileng batla mo radiong ba nyaka thušo ga mmogo le ba morago ba tlileng ba etla go nyaka thušo go nna ke a le bitša ke re boang re tle re boneng gore dilo di eme jwang e ka ba dilo di sepetse gabotse e ka ba dilo tša lena go sa ne le mo di hakang gona ke re tlang go nna le bitša ke nna re tle re boneng gore go tloga mo re o bereka jwang lebaka la gore ke ba bitše ke gore moruta ke nyaka go bereka mmereko ge e le gore ke le matšhimo ke e leme ke e fetše a ke nyako le matšhimo ke e tlogele e le gare ka lebaka la gore o tlo kry-e kgatlhiša ka lesaete le lengwe ka saete le lengwe e sa kgatlhiša jwale re nyaka gore ge e le gore go ne le bolwetši botswe ka maatla and then motho a kgone go ba le tšwelopele ge o ka lebelela moruta baswa ba bantši ga ba bereke ge o ka lebelela moruta baswa ba bantši ba hlaka
ge o ka lebelela morota baswa ba bantši ba topolaya go ka lebelela morota mahu a mabe a wela godimo ga bana so ke leka gore bana youth ga botse mo e fedileng e tle e phethe ditaelo bokoko ba godile botate mogolo ba godile tsela ya tsela e leng gore ba ya go yona morota ba e bona gore ya kae so rena as re le baswa re swanetse re lwele maphelo a rena tšwelopele ya rena moroka go na le batho ba ile gore ba tlile go wena be ka go feta go na le batho ba tlileng go wena morago ga be ka go feta so ke nya gore e kwešiša gale motho a se ka tla re ba re bitša mohlomongwe o sa swere ditaelo o ra le bona go bora go thoma kae wa bona ba batlileng be ka go feta morota a ba berekiše ditaelo ba di fetše go ne bohlokwa ba go berekiša taelo bo e fetše ene go ne le mokgwa wa gore motho a berekiše taelo a ne le mathata a mantši mara a tlele ke go lapa tseleng go lapa tseleng ke dira di a bona gore monno goba mme o taelo tša di berekišang di mo tšwela mogola so gore re kgone motho re swanetse re emiše taba ya e dirang ya gore yena o phetha ditaelo so ge go le bualo morota o ka se fole so ke nyaka batho ba e leng gore ke bala ba kua morago maybe ba ne bo ma 6 months or maybe ngwaga like ba phetha ditaelo a ba bone tšwelopele ke boletse ntongwe ka re morota nna ke ngaka ya gore ge motho a bona a sa tšwele pele a mpotše ge go tšwela pele le gona mpotše o nkwešiša morota ke ngaka ye e leng gore morota ke nyaka go bereka le batho kore like re le open o nkwešiša ge ke thuša motho ka business ke nyaka go bona kgwebo ya gage e gola o nkwešiša morota a ke nyake go bona ke ija tšhelete ya gage ke nyaka go bona kgwebo ya gage e gola le yena a re ga a dutše a re no monna wa ga moremi ke fihlile go yena ke kgona go stoka mo gongwe packete tša December J5 ga buale ke kgona go stoka tše 25 nto re ibitša tšwelopele morota ene ke ye re inyakang moroka ge le fa motho taelo o šala o bontšha taba gore motho a berekiše taelo a e fetše ke taba gore mehle o swere o godimo ga taelo goba mohlomong mo bekeng a ka e berekiša a khutša beke e tlang a thoma gape ke gore ena a tseba gore bekeng o lengwe ke a berekiša goba a no tseba gore aowa ke motetoeto o e swere ditaelo morota go o bona re go fa tšona re berekiša taelo tše go fitlhelela o e fetša re lebeletše lebaka la gore go ya ka gore ka mokgwa e leng gore batho ba go seleketse ka gona ba go seleketse ga ka go ne le batho ba re ba fang 14 days go ne le batho ba re ba fang 10 days go ne le batho ba re reng wena nke o phele ka ditaelo ka lebaka la gore ka mo lehlakoreng la bongaka ba setšo ke fela ke bolala ntongwe ke re mangaka a setšo ba seke ba tšhaba go botša molwetši ge e le gore mo gongwe motho e leng gore o latlhegetše ke kgopolo and then re leka go buša kgopolo ya gago gore e dule madulong gore no monna wena ga botse santse o berekiša ditlhare for the period of maybe 2 years o nkwešiša o berekiša eng ditaelo lebaka ke eng morota la gore re go fe 2 years o berekiša ditaelo kore bothata bo bo leng mo go wena a se bothata bo bo ka tswang ka tšatši le le teng so nako ngwe re no go fa ditaelo re no tšo o hlapa ka ditaelo tše re lebeletše gore ge ditaelo tše di šala di fela tše re go fileng re a tseba rena gore se seng santse se be se bulegile ya wena o ja taelo wena o phela taelo je go ka di swara a ke a go botša ya na morota ke phela ka ditaelo go swana le laboraro ke bušetša taba e la ka gore laboraro le lengwe le lengwe balwetši ba ka ba ba nyakang go ya nokeng ba tla a ke phekole laboraro ke ya nokeng ba ba tlo tla mo go sasa ba ya nokeng ke tlo ba fa banna ba botshepegi ba ke berekang le bona ka ba riela ditaelo ba nokeng la bohlano le lengwe ke šila dihlare ka kua gae tše di gahlantšhang ke nna di yang go balwetši baka and then ke a tseba gore ge ke ntšha taelo ke e fa motho ke re wa motseng taelo e hlakantšhitše ke nna ke tseba ntho ke e dirileng ge motsola ge ba ka bua ba re motso o ria engeng ke tlo tseba gore ka mo ke tšhetšeng leng go raya gore ke swantše ke dire eng gore motso o lokobe ka mogoko o nyakang ke bolelela le lebakeng la batho ba le e leng gore ba berekile metse mara ba bona o ka re no se sengwe a se gabotsana santse ba boe go ne le batho ba ba berekileng metse dilo tša bona di bulegileng and then ge batho ba bona dilo di bulega re swantse re fetse re thiba gore batho ba ba sekebe ba tsoga ba tseni ka mo dilo tša rena di tšwele pele di sepela gabotse so go bohlokwa morota go checka ene ngaka se ka tšhaba go e botša nnete ge go file taelo e sa bereke motse gore monna gešo ao gape mo ga mo gona gape bola awa monna go tloga go pala then re ya change ditaelo ke tše dintšhi morota
taelo tša go hlapa tša go tloša thokolosi o ka re ke ne more than 25 ya tšona so ge a go no re o ka dipalela ka mokana ga tšona no a ke no re ya taelo e tee ka no re ye ke yona ya thokolosi re tshepile yona a re bereke ka mokgolo re dira taelo ya fellela ra tseba gore ye ke number 1 go fitlhelela go 25 a go no re o ka dipalela ka mokana ga tšona so re ne dihlare tša go tloša leswiswi ke ile ka bolela ntongwe ka re go na le leswiswi le motho a sepelang le lona le mo mading re kgona le tloša mo go wena ka go hlapa lo ditaelo tša go nwa re kgona go di tloša mo go wena ka mokgwa wa gore o ye go orela nageng le gona ditaelo tša go orela di fapane ke tlile le tšona di fapane ga di swane so nto bohlokwa ke gore moruta go berekiša ditaelo santse o di berekiše ka gare ga lapa le le hlwekileng ka lebaka la gore o ka se no tšea taelo wa iša ka gare ga lapa le le seng la hlweka ge e tsena mola e thoma go lwa le dilo tše di leng ka mogare then a e nape go berekela ga botse mora ka re leboga tlhatlho mane go ba le batho ba go swanne bolena re ikhwetša e le mahlatsi ka gore ba bantši ba dingaka tša borena ga re ba senye maina re bolela se e le gore se gona ga re kgone go ka dula fase le bona nnete gona le bona ba phuthuloga jwale ka ge o phuthologile gone jwale mola le mola nnete gona ke nnete re tlono fela re boifa gore ke moka o wetse ke tlogile be ke e tlang ke kua ka ela ke kua ke moka ba re moruta o kwana le dingaka man kore moruta o buang gane tabashi ga ke bolele wa tseba moruta bothata ba go mixa dihlare a bonyakega ga o le motho se ka tšhaba go laela ngaka ore go botsiša ngaka gore mara ka re nto mona re a ile ka ya pala wena o tseba mang o e leng gore mona re ka thušana ka tabae ge ke le so moruta ke bereka le dingaka I know gore ngaka mokete o guti ga e tla ka ntong e so I know gore moruta moruta o raete ka taba ya di-case moruta o raete ka taba ya seješo moruta o raete ka taba ya batho ba e leng gore ga ba ga botse mo kgopolong no moruta o raete ka taba ya go bereka bana ba sekolo motho moso o raete ka taba ya timelelo o nkwešiša nna es ke le ngaka ke le so ke bereka le dingaka and then ke kgone o tseba re ngaka mokete when coming to taba tša di-business wa man ge ke išitše batho go yena ba fola nna moruta ke a refera ke a refera nto empalela moruta ke a irefera ke motho nka se kgone dilo ka moka ge nka re ke tlo kgona dilo ka moka ke tlo fora batho re leboga go ba le nnete ga gago re leboga le go rata balwetši ba gago ba bona batho ba gago a se mang le mang ya ka re ntlang re boneng mara wena wa e dira taba eo a se mang le mang ya dumelang gore ga ke kgone dilo ka moka mara wena wa e bolela taba eo swantse ke e bolele moruta wa tseba wa e re santse re e bolele bongaka ba setšo bo gogoba ka gare ga maraga ka lebaka la gore jwale ka mangaka setšo moruta a re nyaka go fa batho nnete batho nto ba e nyaka moruta ke nnete ene go le ngaka se phošo go botša molwetši ya ga gore monna mo ke a pallo a re bolele le mokete a go ne phošo ene a se gore ge ke iša molwetši ya ka ngakeng go ngaka tše nna ke šomišanang le tšona ge di fitlha di tlo re no moremi ke go boditše ka re ga a tsebe seno no a re bereke ka mokgong ge go ne tše ke sa di tsebeng go ra re go tla ba le tše ke di tsebang wena o sa di tsebe so le gona mo Jan Fese mo go ne mangaka ke tseba ga botse gore mangaka mo ke bomang jwang ba bang ba balwetši ba ka ba kgone mphounela ke le gae ke ba botše ke re yang go ngaka mokete why ke swantse ke dire so molwetši a ka se hwe dingaka di le gona wa ikwešiša molwetši a ka se hwe dingaka di le gona so dingaka di swanetše di tsebe gore ba bang ba balwetši ba tla mo ba roma ke rena sepelang lo pheta ditaelo sepelang ngaka le phekole ngaka o tla le thuša ene ga ba bua ba re botša ba bantši no re a tšwa ngaka o re lebeletše o re boditše gore sekete ke sekete ga gone molato ke tla fihla re tla itšea go tloga mo re ya pele ke bophelo bo re bophelang ene le kwele ba theletše gore a ke re ba re nna ke kotse ka eng nna mo go nna le notla mo le a romelwa mo le a romelwa bokokošiba morota a re tsene ditabeng re ne sesi maria le gono sesi maria wa kgotsa ga botse gore mare bophelo bo a o kwele gore ke kotse ka moroka nna ba notla ketle ka ba romela ke tlo ba bona se ka mphounela ba theletše koko le kae re gona ra lena ntate morena wa nna re gona morena age koko ke bagamang
ke nna Mampharepo kgwadi ka mo Mokwete ee ya go o le ba ga pogwadi morena a ge motswadi ya ka re le thuša kang mogala jwa ga Moremi ke gore ntate Moremi ke kwa bohloko jo ke bo kwago ntate Moremi ke go hloka bophelo ka gara lapa kore ke na le bana mara bana ba le mabereko ga a gona jalo mola e le gore e re mabereko a se gona a ga le malwetši a gona ka gara lapa ke na le setlogolwana sa ka se e le gore ba itse ba setia ka lefofonyane ya ka ema jalo bolwetši jwa mohutola ke hwetša e le gore ke gore be re re o kaone mara bo na le go feletša tši le lengwe ka kgwedi la go thomo tlhabega ka gona bo tsoga gape jalo mola le boroko ka lapeng bo se gona ke gore le ga o re ke robetše nakong le boroko a bogo o no kwa e ka re ka mo godimo ga ngwako go na le dilo di a sepela o se ke tseba gabotse gore ke nka re thušong kae ke re ya kae ke itšetšatši le lengwe a ke reng morodi ya ko buletše radio ke tlo kwa mpotšare ke be ke thaeditše Mokgalabje Moremi ka mohlatlolwanang a re eng ditaba ngwanela ka o a bolela o re batho ka re ba kry-a thušo ka thokwe ke ga nape a re ebile ke nyakile founu tša ntse ke di hweditše aui jalo ga re bolela ka baka la gore ga o sokotše o na le motho o ka gore o na le yena wa re hemeheme le yena ke tlo kwa ngwana motho a ra wa ko go fe difounu tša Maria ke ga ke founela Maria ke re ke a go kgopela hle ngwana modila ntšwele mohola ngwanešo ke na le bothata jo e le gore le ka maabane a ka lala ke robetše ke fulola le pelo e tula mešito ke ipotšiša gore a mara a bophelo jwa ka ko o feletša kae ka mo go lelapa la motswadi ya ka gore motswadi ya ka gala a robetše mara o robetše re so sokola ka mola go lelalapa re sokola ntate Moremi kore thušwa ntse re sa ihwetše go diragalang ka mogare ga lapa kudu godimo ga batswadi ba gago gona ba jele ke eng batswadi ba ka e no ba malwetši re itše ra tšea gore ke malwetši ya bogolo morena makhu a tlogileng a le makatša ka mogare ga lapa la ka gae kuku go bana ba makgekolo sebelega lena ke makhu a mohutamang lehu la malobanyana kgauswi ke la mogolo wa rena ye ke la spona gae mogolo wa rena o hlokofetše mo e le gore Mokgalabje Moremi kana ka hetega mo e le gore mola ge nkabe e le gore e be se ngwanešo ke ne nneta gore nkabe le gone jwale ka e nako le nna ba ntobile ka gore ke gore be ke feletše le ke maatla ke sa kgone le go bolela a nka go botša gore bo ga mogolo ke le sejo a ka seja o ka se kgone molato kore ke hetegile mo e le gore ka gore before re mmolo ka ke tswile ke rato kwa gore a ga botse mogolo ka o jile ke ka gore ba mpiditše ke le gae ba mphounela a le metseng ngwanele ešo ya šitegela lelapeng la batho ga ke tloga ke ya kowa ke re ko mmona kwa ngwana Matlang go tšwa ngwanele ešo robetše tlasa mohlare go apala o fo o hlatša teng e fo bereka ga te tsebe a kgone o bolela ke founela e wa tla ga re bile re nyaka bantshana re ya motšere polane ke eng a se ka šitegela ka malapeng a batho a re motšere mo iše gae e re ambulance ga e tla e tlo mo kry-a e le gae kgonte e tlile motšere morodi ya ka namela le yena o tlo robala ka mo sepetlela ka kwa sepetlela a se a ka bosiša ka masa tšatši ga lehlaba ba mphounela ba re nyaka Marenta Pogwadi ke re no ke nna mmago ke bolela le mang o re ke nna sister mang gore mokgekolo sa tšhaba o bolela ke nna mmago o tšisitše mokgekolo mo ka maabane eo aowa gomme re paletšwe kana ka felelwa ke maatla ga re tloga re ga boesa ke boitša re tloga re ya kwa re ro phutha moe e be go a dula ka ntshe ngwanele ešo tate Moremi kana ka felelwa ke maatla kore ka felelwa ka seke ka tseba le gore a ke phelelang ka gore nna ka mo gešo ke latela yena mo banyaneng ka sebe gore ga botsebotse re tlo re ke phelelang
e sa le go tloga tšatši leo ka nape ka tšea thono le ga e be ke tepajwetša ke tshwenya ke leoto ke ka leteo mara o tole ke taba tša bolwetse jwa gale jo sa leng ka wa gale ke sa le gare ya ba go potse se se Maria dumelang batheletše ba Sekhukhune FM ka di dumediša ke nna Sesi Maria wa Token Hill wa go bereka le more mong a toptile ke adoption batho ba ntate moremi ke no bona o ka reka kwa lapeng la bona because ba na le kgetši ja bona last born sala e tla gae ka 2002 a ba boloka mmago bona ba seatla lapa le la bona bjale le bona ba tšwile ka malapeng a bona ba boetša ga bo bona ka kwa lapeng bjalo ga botsa ke khušiše mosadi ema pele se se Maria ba tšwile ka gare ga malapa a bona ba boetše ga bo bona ba šile bana so a sa itše ja bona last born le ena o tituletše borwa a tle gae a ka fo ba ile pension ka nako a re bolela so ba ra ba boloka mmago bona le go tlaseng ka etla mara malo ba boloka kgaetšetše ka 2022 o tlile mosekgekolo o na le bana babedi ke godile le wa lesogana ampore ba thakaka re opela dikhwaere ka moka e lesogana le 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 botse le gare ba ntse botse ga nela o ka ba bona a bo sa ba kwešiše mara ba godile bana bangwe ba ba botse ba go kgatlha mara ga nela o sa ba kwešiše kgore a ke tsebe gore e ka ba khese le ka mola lapeng la bo bona go ba ile mo go bona self gore re bona ge ba ka boela ka malapeng a bona lapa le namba go bona le o tswalelo mara le na le last bona le borwa tephele naga wa bona lapa ge le le so Ausi Maria ka gare ga lapa sa mathomo se re swantse re sebe ke gore batho ba babe ba thaketa ngwana mathomo le wa mafelelo kudu mo godimo ga bana ba masogana ge ba ka kgona go raka lasbone ka gare ga lapa ba kgonne motso ge ba ka kgona go ria gore ngwetši e tšwe ka mogare ga lapa ye go tenyakela sten ba kgonne motso so motso o ba ka gore kwa ga bo bona ba bokoko so lapa le la bokoko le no go bontšha gore ba le sentše ba le beile ka mokgo ba le nyakang ene le bona bokoko go tswa ka gare ga malapa a bona go boele morago ka kua lapeng la bo bona ba tlo go bala bolwetši ba go latlhegela ke mogopolo bo tla ka mekgwa e mentši bangwe bana ba bethilwe ka dibuka bangwe bana ba bethilwe ka aparo tša bona bangwe bana ba tšerwe meriri ba berekwa ka yona bangwe bana ba sepela ba bolela ka batho ba ba tlhokofetšeng ba kgona ba bereka ka mabitla bangwe bana ba no sepela ba bolela ka batho ba ba thušago batho mara o tipotšiše gore go diragalang cause mafofonyane go ne la go porofeta go ne la go bolela ka bago go ne la go phela ka go nyaka go bolaya go ne ka lefofonyane le e leng gore motho wa gona ga le ka mogae o kwata mo e leng gore a ka le go batša ka moka le ya ka gore ba le berekile kang mara le lekotsi ke la go bereka ka madi gobane le ka lefetša ka moka ka mogare ga lapa so lapa le a le ne bophelo ene se ke nyakang go le botša dilo tšela di leng ka mola gare ga lapa ge le etswa ka mola le ya malapeng a lena di sepela le lena di ya go fetša di dula le lena malapeng a lena nke ye mo koko o ne nako e kae o tswile ka lapeng la gago le ga geno ke thomile o boa last year ka lapeng la gago o šetše ma ke bana mogala bo kae morwa o teo ke ne mona a ka nyalwa ke no ba le morwa o teo so go ntwa le dula le ba babedi ka lapeng le bana ba ditlogolo tša koko a kwešiše sengwe moroka o boetše ka geno go na le mang le mang ka gešo e be re šile ngwane wa kgarebe wa e jalo ra e kgwa buša ke ngwane wa go fokola jalo le nna ka ga ke re ke fele ke tla ke mo thuša mola go wena jalo o napile o tlile a ko gona ke tlile ngwa wa go feta ebe ke fo tla ke boela gaka ke tla ke boela gaka ko gona ke flo go tla ngwa go wa go feta mara koko a ke botšiše wena ke eng se se go lokelang mo bophelong wa sona seo ka nako batho ba nyalwa wena go riagetšeng ka wena ro se ke wa nyalwa le nna ke tsebenta stene seo se nyakile o nnoši stene seo se nyakile o nnoši ya kgoši koko ka
ka nako o nyaka stene sebo o nyakela bana be ke tinyakelo ya kgoši le bana ba tata go bana ba le kae aowa kgale re a tlogana kgale o ne ngwana o tona. lenyalo le le ile la ba ga bolena le bile la mang e be e le la sesi yena ya robetse le kgaitsedi a ke monnyane wa mafeleng e ke mo latelago mo bophelong o ile wa bereka ya kgoši o tse ka bereka alright wa dipolaseng ya o bana morota Moroko. a gone motho wa mosadi wo modimo a ka mo tlišang mo lefaseng a se kry-e lenyalo ge lenyalo le go palela ka monna lapa lona santse o lenyalwe e tee santse e direge morota a gone mosadi wa sa beng le takatso ya go apara kobo e tšhweu lešira le yena a tla bogele ke batho gape a gone mosadi wo a ka reng yena metlhe le metlhe ge ba re go ne lenyalo a kere ka moka wa ba kwa basadi ba re ya go bona makoti wena o tlo bogelwa neng a go kgonagale gore ka gare ga lapa lebele le bana ba ba kae 5 bona ke ba ba 5 go nyetše ba babedi fela ene bo kokošetše ba tsofetše o ra re le wa lapa le o mo tee gatle salo kgaitsedi ke mogolo a goma ka lehu la mokgekolo e monyane ena senke gomme maloba ka lehu la sese go ne nto e sa sepeleng gabotse kamo go ne nto e sa sepeleng gabotse kamo nke e tle ka moganyane se se mareng Meshito ba reng ya kitima ka mo godimo maseng ke ya mohuta mang. morena mešito e ketimago nka se kgono tseba gabotse gore ke tlo re ke mošito mang ka nakong e fo ka re ke selo se se sepelago like kore ka kgopolwa ka kere a ke megaretswana mara o hwetse e le gore boroko ga bo be gona kore o fo felela ke boroko le bana le bona o tlo fo hwetša e le gore le boroko go bona ga ba o ne o tsetsela jalo ke tle ke ipotšiša gore a ke reng mola ke re ke megaretswane mara o tlo hwetša go fo hlobaelo koko tšhelete gago wa bona mo e yang gona a ke e bone morena dijo tše le di rekang ka mo gae lena le ba babedi le bana le ya bona di a e fetša kgwedi ao a di fetse morena di ja keng ke yona ntho e kgoši ya ka ebile go ke filo tethotoša kare le kgono ga ke fotla nke ke fotla le nna ke swane le ba bang batho ba ba llago selelo gore ke fogola pay mara ga ke rekile bupi ka reka setšepi ka reka sešebana e fedile le bupi jola le jona ke mokana o tlo fofela bona bo fetša beke ya bobedi ga bo sa le gona Ke jo bokae? ka nakong ke reka 50 50 e fetša beke. e fetša beke tše pedi ka nakong ke reka 25 yona mogala jwa gešo e fo fetša beke ka beke ya bobedi e fedile ya koko diphoofolo tše le di bonang ke tše di jwang mo mahlong tše le di bonang ka gare ga lapa la bolena phoofolo e nkile go ka e bona ke noga mara ka e bolaya ka mahlo ya bobedi se sengwe sona sa tle sa ntimelela le yona nka sono tse gore e be leng ka gore ke fulo bona e le selo se se tala e kare se a feta jwalo ga kere ke rebile se tsena majwanyeng ya be e le ga ke timeletswe ka seke ka se bone tše ntšhi tše re fele gore di bona ke tše go swana go le kotse le re ke eng dilwana tše go tše gore sepela mo mehlareng mo dikoditala digoramela ke tsona tše e le gore ga ke re ka kwa godimo masenke ga ke e kwa gwaša ke re a ke tsona ka gore le mosegare o tlo felo e kwa ngwanenyana se sa morodi ya ke se sekanyana a re koko o na le go ramela ka mo kitchen koko o na le go ramela ka mo mara gape go ramela e tsene ka ntlong ye monyanna ko tša ba bolela a re mehlolo e le gore lapa lela la kua koko ga geno batho ba mola ba le rata mogalabe moremi nka seke ka re ga ba re rata nka seke ka re ga ba re rate ka gore motho ke menwa mašweng o tlo go bolaya sega
mara ba le tshepa badudi ba mola goba go no fela go etswa mantšwa a mabe a e leng gore ba a bolela a go se le tshepe so bantšu a mabe mogala be moremi nna nka fo fetša ke re ona a ka ba gona ka lebaka nna mogala jo moremi ke motho e bego ke le gara lešoka kwa segweng ke berekela tsona kgopana tše tsaka mola ke boago mo gae mo ke re aowa le nna nkeke ke bone tša lapa ke mola e le gore ke mo kgona ke kgone go bona gore go na le ba bangwe ke bo tšhetšhela morago ba ba mothantse o fotla o mmona gabotse gore o ka re o tlile go goga diganong morena re ke tsena gannyane profo ke tlhalose ya gore le nna kwa mokote gale batho ba mphuša ba ra oi maria fo ba isa ga moremi ka gobane ba gola le hono ka moswane ba re ke filo ra ke fitlha ka lapeng tšhalete ya kere ke atesetšha e gona ke mokana ba tlo fetša kgwedi ka moka go pharwa thaba metlhe go wa dikgonyeng go ya melaleng go tsumame go konwa metšhatšhana go kgopelwa maopi kgwedi e bereta a go bua pheng gape beke a e fela go sana selo kore o tipotsiše gore go napa go riega bjang ka gare ga lapa la bagekolo ba go ba lapa la bona le napa le na le nna ke ba botse kare le tshwentse gore la boela gape ka lapeng ya boela pitšeng ya swa le etswa malapeng a lena ya mara a re tsene tabeng straight aus maria kuku tšhelete ga go dirang ka yona kaku nna bile ka gore a ke gole wa o sa gole kuku awa se ka ba ka fihla nako e sa e aowa kuku gane wena o ne mengwage mekae gona ke tlo go ngwadiša kgwedi e tlago ya mmatše o ne mekae ke gola 350 a ke tlo mofelegetše o ne mengwage mekae go mfa le kuku 59 kgwedi e tlang a no ke na le wene ore le bana ba gago ga ba bereke o a bereka morwake alright lapa le labo le nna ke a lekwa le bolela ka lona nke re tsene malapeng a lena le a tlogetšeng le tšhabileng kua malapeng le ka go nna bophelo jona ke bo bona gore o ka re a re phedišane ga botse le bana nna le ngwetši ka molapeng mara o bona phelonyana jwantse re sa phedišane ga botse ke gore ke kgotsa gore a ke mo reileng se segolo a go motho a sampoledišeng ga botse ke gore a ke kwešiše gore bothata jwantse ke gape koko nka se thuše lapa la geno ka tlogela la gago aowa gona ene ge wena le makoti lelwa re swanetse re le bee fase re lokiše taba a lena ka lebaka la gore go gobala morwago morwa a tsebe gore gare ga mme le mosadi wa ka ke santse ke eme le mang o gare ene nna ke nyaka gore ge ke thuša batho ba bagolo ge e le re kua nageng maybe batho ba ba bitša ka mantso a sa nyakege maybe a lentso la boloi ba bolele re tsebe gore re kgone go bona gore ba thuša jwang gore ba tle ba fetse ba bolelwa gabotse mo le tlo nyaka thušo ya nto ngwe le ngwe e le tshwenyang so phuthologang le setšhabeng go bolela gomme le kgoneng go hwetša thušo so wena le makoti le bakileng koko nna le nna ka gore ka go botša maaka ntate moremi ka gore gane jalo moakotie a sa ne batswadi a sa ne ba bošološala ka kgaetšedi tše pedi re fepa bana ba bana babo re dutse le bona mole jalo gore ke a lebeledišiša bana ba o a ba tlhaoganya ga ba sware gabotse jalo godimo ga fao ge o re o a bolela ba re wene kore o emela yo o a morate okay a re tsene gona mo koko bana ba ba ga bo makoti o a ba amogela gore ba tle ba dule ka lapeng la gago ke tlogo ke ba amogetše ka re be sa le ba bakanyana alright gore batswadi ba bona ba robala okay wena le makoti le paletše ke go dula fase go beelana dikgale mo godimo ga taba bana ge e le gore bana ba swarelane ga gomme re itše ra bolela a tlogo e leng ngwaka njela bogale morwa a ija bogale a reng a nyake ba aowa a re ke gore nna ga ke nyake bana ba boneng koko ge ba šala ba tla bolela so aowa net fela ge ke re ngwane wa lena a le morute molao ka mokgwa a swereng
dilo a swereng bana ba bang ga bohloko ba le leng ba morwake a ba swere ga botse o swere ba gabo ga botse ba morwago ga ba sware ga Wa bona. botse o dira eng koko wena go lebeletše mo go bontšha gore ba bang ga ba swariwe ga botse hai ka gore le ga ba ka apea ko botse ntate morei ga ba apeile ga ba ka se go solela ena ngwanewe ebile o sepetse ngwago wa mogolwane o ba a sa ntsholeletša go ja go be go lwe ba baka ba re kgante wa emma o sa mosolela o fo tswa wa sepeng gabotsebotse phoso e ba baneng ba ngwetši ya gago goba e ba baneng babo ba golwane o ba hlokofetse ba golwane ka o bana ba tlileng ka moga gago Ee, ya kgoši. mohlomong o jwa le ka baeng le ga e le bana ba gago ke bona ba ile gore ga ba laetse tshwaro e botse go wena ehe ene re ba tšerisa le bana ba thomile sekolong alright bana ba koko ba riang a ba go tshepe ke a bona ba ntshepeng tate ge wena o apeile ba ja ja bona ba ja alright ka gare ga lapa go bile le diphapano gare ga gago le makoti wa bona gore o ba šuthelele ka re a ke tsoke ba gatogile gannyane ka le ge ke re nkgoleng ka se nkgole a ke re a ke gole ke kolota di-society kolota se ba fore a wa re tlo go thuša mara jale o tlo kgona koko go tlogela motse wa gago ka lebaka la makoti a wa ona o ampaba a ke re makoti o sa phela le wena o sa e phela ya kgoši jale go palang gore taba lena re ilokiše yona ke nyaka gona gore e be e loke go boela ke tlo boela ke tlo go keletetše ke re mohlomong ba re ka gore a ke gole ke ja tšhelete tša bana ba bona bokaone ke tlo fo ka nako nna ke gatišitše modimo a nthušitše nako a ka e fihlile ke gola ke boele motseng wa ka ko o kgone o tepepa motse wa gago go ne pitša tše kae ka gare ke ya gago le ya bona goba ke e teng wa re ya pepe e teng and then be ba re ga ba apeile ba sa go fe dijo ngwane wa mogolwana mositsana ena mmangwana go fo tswa ya dule ka kamoreng a re sola ga a sola a ntsholela solela ba bamba ge o botša morwago ena ge o botša morwago ka maemo mohuto o reng a tate eish lo tša legono ke tše thata o ka se di kgona a gona ntho e sa kgonagaleng ngwana o go jela bogale o re wene o tshwenya mosadi jalo o tlo dire a le loišane ai a ke tsebe mohlomong a ka nobele gore go se tshepane ko gore re a loišana mara nna a senke ke mošupa ka monwana ke re ule koko ka lapeng la ga gore sa le o gataneng la mafelelo sa tate e be ke ile gae bo ile go bona ee bona ke a ya ke ya batlhona alright ke a ya ke ya batlhona o duma re dire eng koko nna ke duma gore ke fo thušega gore ke kgone o tsena ka molagola motse ke lokologile ke gore ke thabelane le bana ka mokanyana ga bona se ka hwetša e mong a lebeletše kwa e mong a lebeletše kwa re be ntho e teng ka teng ga lapa dumatlemagano ya kgoši ke leboga sewe ya kgoši re tlo bitša makoti ra bitša abuti ra dula fase ra bopa poelano ke ne nnete a re makoti le ena go ka ba le tše di mo kgopišitšeng aga a ka bolela re tlo fo tshwarelana ge re tshwarelana ge re kgopišana ee thobela koko wena ka lapeng la ga go ntšhitše ke eng mogala bja geso mogala bja moremi nna ka ke tswile ka nakwe ngwane wa morodi ake a bajwa re mo tšere ra mogoka a dula mola le nna ka gona ka mogaka ke na le morwake ela ngwana re phethile ditaelo go motho a modimo a re thuša a tla tšhaba e le bošego a ba fitlhang ba mphogo ka maoto itse ga boesa re letse re le monyaka ka founela e kare gape motho ela o letse a tswile a tšhabile morwake a ya gae gona kwa mokweta ya monyaka a se ka mo hwetša ke bošego gare a ba a boa ra robala le boroko ga botlhe ka moswana ya go esa
founu ya fihla ba founela e o wela lapa la motho phokwane ka kwa nne bo metsele emiso mokgekolola modimo o re ke re marangwane mahlwa a reng a ntla wa mmotsisha o re ka nako o hwetse phefo e fo a maratha e wene ngwana o le mang o tswa kae o re ke mo tšhelela metsi ke a mo ruthetša ke mo fa tša go ja ke mo fa tee mola a ruthelago ke gona a thomo go mmotsa gore ke tswa ke le mokwete o le ngwana a mangwe wa bolela difounu number tša batswadi ba gago wa di tseba o fana ka tša eng mangwana mmago motho ela o a thoma o founela gore mane ngwana šo o ntlabile ande ga ke moiša ke re jalo o ya kae o re be ke re ke a mo swara gore a se ka a tswela pele ngwanela gore nna ke a moratiwa ko o maketa gante ga e le moen ena o ya mamphogo ga malome ya go ga e a fihla a re botsa taba tsela re nyaka koloi ba ilo monyaka a ba mmone ba bo late morwae o ofo ga tšhaiša ka mo KFC o re o bona bana ba le mamphogo ga a fihla o hwetša ela o sa tšo tsena ela ba fokolago o thoma o founa gore bana gape motho e le gore o tšhabile bošogo šo ka mo mamphogo phathong motho o fihlile jwa mamphogo ko re fulola la spele napile ngwanela gore mamogolo e se ka la wa rešega ke tlo mohleka ke tlo tla le yena mo gae ga a santse a boe le yena gae ngwanela o a gana gore yena kwa ngwana matlang a ka sehlwaile o tšhaba malome yago napile re ra gona ga gone taba ditaelo re tlo fo mo phethela tsona re le kwa gae ke go tsheleng ga ka jwalo re tša taelo tšele be gore berekana le yena re yang mokwete re berekana le ngwanele gonthe modimo o fulo ria mogau a tla fokoletswa itse ga go tšhelwa sekontiri sela sa mokwete sela modimo a ria mehlolo ga be a šitša fokoleditšwe a topa yes a tla bereka mara ka kgwedi e la go thomo tlhabega ka yona o fela a na le gore makatša ke kgopele go tsena gano mamma Morena. ke kwišiše se seng ngwana yo o ile a re a le mo a leng a gana go tla ka gae a re ga ke tšhaba malome morena malome ya motšhabang o mo dirang aowa a kere motho ga a ba jwa mogala jwa gešula ke go swana le malwetse a dilwana a kere ga ba fo mo alafa ke ra gore le bontate moremi o a nthaeditše ga ba fo mo alafa ka taelo e le ga ba mmona gore motho nako kgollenyane a ka fo o tswa tšhaba e be re mo gokile ga o bo o ka mmona le wene o bo o ka kwa bohloko ka gore o kile a hwetša motho a ija stena sa samente o malome ya go ke ya bego a le thuša go ka motlema morena jwalo ela malome ya go ga nthuša re motlema le motho e bego a be a re thuša ka ditaelo ke lenaba ke jwalo o ba o fetoga manaba jwalo ke ge re mo rapeletša gore go kaone re tšee taelo tše re mo phethele re le mokwete mo mokwete ke ga geno ke ka ga borena allright morena le sa dula le yena mokwete ngwane e ya kgoši o kae gone jale o ja stena ngwano ka nako ga a bajwa ntate moremi bo o ka kwa bohloko ka meno a se ja sefetse aowa ko re a se gagariipene le santane ya ntsha emetša jo kore ke di bone ya so lena koko bole a re tseneng ditabeng ngwana o ntlhoka thuso ke mengwaga mekae koko a le godimo ga bolwetse bo ko se o tlhabegile ke neng mangwane allright ke eme kae ke eme mmalwa ne last of last year last of last year 2023 mara ge ba bolela ka taba sekontiri sa mokwete le ra se se fetelang ka kwa a molepana ya e ka no ba ma 2022 ya a gona bothata tabeng ya ngwana re tlo bona gore re ka mo thuša jwang ngwana a tlogele go ja ditena ngwana a be kaone ngwana a fole koko ka lapeng la gago bo o robala awa kgoši bo o bonang go le ka mogae ka kwa ga ka tšebego ke
ke diikwa e be ke sa bone be ke fo diikwa ga ke robetse le ka kwa godimo masenka go tshwana le gona bjalo ka kwa Mokwete mara ka Mokwete gona ka pono ya mahlo ke tlile ke bone ka ba ka bolaya sebata se seng santšhi bjalo tše dintše ka ntle le bo makgwarapetšana bjalo kua gona a senke ke bona selo ka pono ya mahlo e no ba go fokwa mešito ko kwa godimo ga ngwako le morwake e le go malome ya ngwaneo o fo dula a bolela a re mama ape marae felo mo ya mara wa bona lapa lela batswadi ba lena a le right lapa le sokola so papa a robetse kgale o robetse pele ga mmagorena o tšwetse gona ka malalapeng lela la Mokwete morena ke ka ga gagwe alright ke nagana gore taba lena e nyaka gore ke tle ke kry-e ngwano ke mo thuse ke mo direle ditaelo koko le wena re go riele ditaelo le motse wa gago o berekiwe ka kua lapeng la mama re ye go dudiša leloko la mama fase re bolele le lona lapa la mama le berekiwe ka mona and then ke nagana re go tla ba kaone koko motse o wa thekgwa diphoofolo di a rakwa lapa la ba le bophelo so lanka le tlogela lapa le ba so le sa tlo bethwa ka magadima ka gae so last bone yela gore e bue ka mogare ga lapa e nyaka ditaelo ke ba bantšhi di last bone tše ba di rakileng malapa a tswaletšwe ya ke lebetse o bolela ya gore mosadi ya last bone o ka re ba re a sua mo teng o iše go tswa ka kwa lapeng fo ba gana mo university kotaseng o bereka mola ga ragwadi mosadi ya last bone ya ba wa mmedi ka kwa lapeng gore o ntšhitše ke ba re a ba tsebe le bona motlho mo ntšhitše kore monna a tle gae goba o ntšhitše ke tsona tšeo ja wa bona dingwetši tše ntšha Maria di bona mathata ka mo malapeng le be le kwana le yena koko nena ebile ka gore o tloga a tšo nyala ke nna ga gabo modimong le e be ke senang nxa le yena ngwanela a batho be re mo ratile kore go menagane re ebile ka gore ke motho a gobe ga soa mo ga gabo rena o tswa modimong le kwa mara gantšhi ge dingwetši le ge banna ba sepetše di no ganelela ka metseng ya bona o ria ke eng gore a napa a palelele ko go notla go le etela mogala jwa gešo mogala jwa moremi ngwanela o kore o itša ntlaba ka kwa bohloko a ba mphounela ba re gomme mogadi wa gošo koloiše e mo jarateng gomme mma a sa phela a dutse fase tlasa mohlare ba sa tsebe se le gore ngwane o tlo o rwala thoto wa gago a biditše bana ba bonne le kwa ga gabo modimong le gore ba tle ba tšee thoto wa gagwe mokgekolo ga a tsebe selo yeo fo ba gae wo ka mma e la mogadi wa ke ga ba re ba botšiša bana yeo re bea ke nagana gore ba tlile re bona ga ba fitlha ba monyaka ba re kgantho e mangwe kae yeo re kere o ka mongokong o ka re wa tlina aowa mmitše o tlina jwa mola a re biditše aowa ba mmitše ba mme ya fase wene motho ke rena ba re tlile o ba boditše ka mogae gore o tlo tšea thoto wa gago wa thoma o inamela fase o le boditše monyanna ko ra wa na a re tsebe selo mokgekološo ga a tsebe selo o tšea thoto mabapileng polelo a gago ba re o filo re nna ke kgathetse ke a itsamaela o no re ke kgathetse yena o boela ga gabo e seng gore monne o ba sa tlhwa satla gae prof jala ke re wa kwa ke kgathetse ke a itsamaela a se ba mamo ba mapedi gape a ke re wa tsa ke lebeletšeng Maria ge o ka lebelela malapa a mantši banna ba sa ile le gone jale bo koko ba sa šetše ka gare ga lapa ande ngwetše e ka sengale ya ngalla rumong go ne nto e riagetšeng ka mogae ge re ka nyaka ngwetše e re tla ra mmea mo re tlo go kwa ditaba ka gore morota ape basadi ba swanetše ba tsebe gore ge o nyalwa o tšišwa bogadi go o ngala a o no tšea evene wa e bea mo wa thota thoto wa gago wa re wena wa speila a ke re go sa tlo sa nyaka bitša wa gago o bitše bageno gomme ba le seke o laele wa gago mara go no tlogela mokgekolo a le ka fase ga mohlare o re o kgathetse se lebaka nto eone gape le rena itšea re tlaba ke le makgweng ga ba mpotša ka makala mogatša ya go wena ge le mmotšiša o reng awa ebile yewe nna a se a ke ka kopana le yena ke ra le ka founu go tloge mo ga founelana le yena mmotša re motho wa modimo gape motlakala se fofile
go ilwe kae aowa kgaitsedi di tlile di tsere phatlho mo ba re o re ena o kgathetse o ipoelela ga gabo kgaitsedi ya ka ra wa iko a sepele ke tlo mo reng heba o ne bana ba ba kae le ena a ana ngwana le ena all right wa bona malome ka Moruta. moruto mogolo Yeah. a go go botse ditaba go nyallana go la o tseba gore moruta le le ba ga moruta le nyallana jwang wa tseba ndo gore bohlokwa bua go nyallana e re bolela ka go nyallana moruta ba kone ba fela ba ra ba nyallane le ba engeng le bapedi la itse ba nto ke e bolelang ko morena jwale lena ge leshala le ya kua kgole setso sa bolena se re lenyallana le ba kae awa mogala jwa gešo ga ke go botse taba nna ko kwa rena setswala tate ke mogatla a se mopedi ko go kwele bale ke mogatla a nyalwa ke bapedi ba ga pogwadi ke ngwana mašilo o kwele ke nna go bua tswa marapiana jalo re fulo re e kgaitsedi ya ka ga kopane le ngwane ya batho ra re ga wa gane taba e ka se be bohlola kere jwale ka ga ngadile wa ile sa e ga ga bokokola ya go kwa gore bothata keng mogala jwa gešo ke re bao dikgaitsedi ba re nna e be ke se gone e be ba le gona ba rata o tseba gore a o ntšha ke eng ka moo tlhatse ya ntshešo koko go diragetseng nna ntate moremi motho o thomile a bereka ka mogara kgwadi tšatši le leng a etla ka gae tšatši le leng a satle tšatši le leng a etla tšatši le leng a satle tšatši le tlo kwa re ke kry-ile room a wa re a homolela ene mokgekolo wa ba jo fase go ile fo bona tšatši leo vene tsena o feditše beke a bile a sate gae tšatši leo wa tswelela go tswelela dikgaitsedi ga ba fitlha a wa ba tsena koloi ela e tsene ya ke letron ba dumediša wa ke a ba dumela le ka ya wa re gona o gona mogadi ke re a wa gona ba re ya mo kgopela ke ya ke mmitša wa tla a fitlha mola mogadi ma re tlile ke mo re se ka ba ra mmitše ka leina ka re ga se ra mmema aga o ro laetse ka mogae nna ka gore o re tle re tšee thoto tša gago wa sepele wa homolela a homolela ba re a gore fetole o re nna ke nyako sepela ke ya gae ya ke sa nyaka go dula ma bona kgaitsedi wa thoma gore gante ke nnete a lelaela ke re awa nna ke ya makala mosega le tswelela mo bile le akile le thorole gante motho o tlile o thota a re tlo thota mokgekolo ka kere mokgekolo a ipsino ka mongwakong ba napile bana ba le ba re balo nna a re sa tseba jwang ke rawa o re kgopetse o re letle le morwalele alright moruta go kwiša bohloko matšatšing a bolekgono malapa bakgekolo a šetše a nnoši diteraka di eme di laišitše phatlho bangwe ba tšerile digaretene metse e šetše le bualo ba strata ba feta ba bona ka gare ba bangwe ba bomme ba go swana le bokoko o kry-a ba tšere ke pelo mabapi le tabeng ya go bona vene e ema ngwetši tsamaya ka tšatši le ngwetši sepela moruta ba agelwane ba ema ka meboto ba lebelela a go sa swana le nakola ya lenyalo re tlang re sutile re ema re kgotsa malapa mantši di eme divene le dilori thoto tša bakgekolo dispatše jwale le re ya go nyakana le ngwetši re tlo e kry-a ngwetši e tlo re botša ditaba motsola mokgekolo ge e le re ngwetši o ba bona mehlolo re tlo mmotša re lokišitše nako nngwe mmagagešo bokoko re ka sola ngwana batho ga a bolaya ke tlala le theka re tla moriana
a gone monna o a ka reng a ekwa ba re mosadi wa gage wa sepela a re ga a sepele o ka se re o dinku ba re di a timela wa ra di timele o tlo re nthušeng go di thiba di bue ka gae mosadi morota ke fela ke bolela nto nngwe ke re mosadi ka gare ga lapa morota before a tlo tswa a ka go hlala 10 years o dutse le ena ka a go lebeletše a re o tla change a re monno o tla loka wena o le monna o bapala gante go batša mosadi o gannyana o a ga nto nngwe kua mohlang a kwata morota tšea lori a e bea mo a ka se tlhoa sa boa ba ile ba bantšhi morota ka lebaka lang mosadi ga a šala a re wa ngala sa mathomo wa tseba gore ke sega ke batho sa bobedi wa tseba gore ke segiša ba gešo ka batho sa boraro wa tseba gore nto ke e dirang ke tlo bolela ke batho dira le bantlhoi baka le kgolle ba tla sega mara mohlang morota tšea lori a e bea mo o re se sengwe le se sengwe ga se direga ke llela ba ka bophelo mosadi morota ge o ka motshwenya ga botse a kwata o kgona go aga ntlo for 15 years o sa tsebe o ntse o dutse le ena mo e be fela motlang a re wa tsamaya o agaga o tlo re ke bitša di-family meeting mosadi o kae mosadi wa tšea gore o monneng kgante a monneng o agetše bana ba gage o dula le bana ba gage tate ka mo gae ka mo o be a swanetše go šireletša nku wa gage ge o dumela mosadi a sepela morota o tshepileng ga o ko gore no aowa ga sepela ba bokoko ba re ka basola mara motho re swantšeng re mosole gore o dumetšiwang gore mosadi a tsamaye ke mogalabe ge mosadi a lla re mogalabe wa kao o tlo o tla neng goba mosadi a lla re mogalabe wa kao kae o santse o felo mmotsa gore ke swere ke mmereko a ke go romele tšhelete o tle mo nna ke leng gone o thiba tlala ka gae gore a se ka tsamaye ya go nyaka dijo ka ntle jwale ye koko re ka lesola re ka no se lesole ngwana wa batho le ka mosola le ka no se mosole a direng eng polane yona ngwane ya batho a be a sene polane ya e bego a ka e dira ka gore lo sa gago itse ga mpotsa lo sa gago le kgaetsedi ya ka kare bona gare baka o nyetswa kere a re kare gona jwalo modimo o go file matsogo o sa le muswa nyaka dikoropana mo makuleng o bereka lentšhile mama le gabotse mo masomaliyeng morena sorry papa kare o no phuphuletša wa kry-a sekoropo wa tloa bereka yeo le ga sepetše ga bo wa go hwetše o le ka mogae a kere go nyetse o tlile ka mohlobolo go na le se sengwe se le se bolelang mama le re o ile a re ga a lellela ka ra nyake o lile a reng o lile a re kgaetšedi ya goa mmona na tše a di dirago a be a direng ga a sa tle gae ka re go yena ka re ke tlo nyakana le yena ga nka mo hwetša nke ke ko gore a o ikemišeditšeng jalo ga hwetšala gore monnela jalo le difounu o ntšhitše le ditatapheke a ke sa kgone o mo contact a ke tse gore ke tlo kopana le yena neng kae ngwanela batho ka ga ke mo fa lesedi kere mokgekolo yena o reka sešepi o leka go šigašigeletša moetši ka lapeng gore a se ka boniwa mohlako a hlape a tlole ga a fetša go gola a ba rekela sela le sela le tša go ja ngwana motho e sa le muswa o na le maikutlo ka re gare baka ye tšeo di hlokago ga go kgonega o ka fa o nyaka dikoroponyana ga o kry-ile dikoropo o bereke o itla ka gae o se kwa robala ka ntle o tlo tetshegiša bagwera ba gago mo motseng a e tla go hwetse o le kamo aohi nna ke tlo kwa e le lona leo gore yena o kry-ile room ka modian first le gone bjala a re tsebe gore o go kae nna ke nyako o bolela maaka e sala ke kolo ba re o ka moragwadi ke mo ripile ka lehula mma a tlo boloka mogekolo a gone molato koko a re boneng ba le ba bang bale ke tlo le thuša ko le riela dilo ka moka re ya go nyaka ba ba nyakegang ka moka
ra bona gore re bereka jwang makoti a bolena re tlo bona gore le yena re ka mo thuša jwang a re no re gannyane morota re bitse bale ba bang bale koko Professor Moremi ke ngaka ya setso o thusa ka malwetse a latelago stroke sefolane tokolosi go tlhoka boroko go tlhasišwa le a mangwe ebile o phekola ka meropala ka ditaola ka mošupologo o mongwe le o mongwe le ka laboraro le lengwe le lengwe o wetsagala go lenaneo la Love Train le Ishmael Morota go thoma ka iri ya senyane bošego go feta ka iri ya lesomepedi bošego bao ba ratago go ka tlhatlhofiwa o wetsagala ka labobedi le lengwe le lengwe le ka labone le lengwe le lengwe ka go la Jenfest Hlatlolanang Center go etsa dintlha ka botlalo o ka leletša Mr. Malefu mo nomorong ye 072 133 6761 goba Mamoremi mo nomorong ye 071 398 1508 Professor Moremi tloutša baroka. Professor Moremi ke ngaka ya setso o thusa ka malwetse a latelago stroke sefolane tokolosi go tlhoka boroko go tlhasišwa le a mangwe ebile o phekola ka meropala ka ditaola ka mošupologo o mongwe le o mongwe le ka laboraro le lengwe le lengwe o wetsagala go lenaneo la Love Train le Ishmael Morota go thoma ka iri ya senyane bošego go feta ka iri ya lesomepedi bošego bao ba ratago go ka tlhatlhofiwa o wetsagala ka labobedi le lengwe le lengwe le ka labone le lengwe le lengwe ka go la Jenfest Hlatlolanang Center go etsa dintlha ka botlalo o ka leletša Mr. Malefu mo nomorong ye 072 133 6761 goba Mamoremi mo nomorong ye 071 398 1508 Professor Moremi tloutša baroka. alright lesome la metsotso go itšhela mola go irikela ke a bo lesometee go Sekhukhune FM 98.7 re tšwela pele ka sona sebopego seo moroka baeng ba rena šiba baeng ba rena ke ba ntate morota o mogolo morota o mogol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 o tabe itume mo Jenfest ya ge re re morota o mogolo re ra ntate morota o mogolo ya tate morota baeng ba šiba ba fihlile aga ge ke ne le wena ka mo ke a tseba gore ke ne morota o mogolo ge di rotogela morota o mogolo o tla ditheoša le kae batswadi gona le kae re gona ke ba gamang ba ga lekwaju ba ga lekwadu lekwadu age re bolela le mang ka ga lekwadu le beauty lekwaju beauty nkono itia sereto beauty nke re phafoge o phafoše batho kua gae man gare ke nna lekwaji la mmasoroto la nywametse da ke tse go setšwetša pelo ba re kwenang mmasorotola ngwangwetse a re jo ke bogadi jwaka ke dula ka jona o bo ke bogadi ba gago o dula ka bona ya ore to sepela le manna ke sepela le morwedi yaka alright morwedi ke mang Petunia lekwajo Petu nkono o dumediša batheeletšeng e batametše mo go wena ya mothuši a sesemareng mela age le kae re gona le kae nna re gona ee nna ke na Petunia go lekwajo nkono itia sereto sa gago Petu nna ke nna Tebaja Makgarebe Tebadi ya Makgarebe ya ruri banna setšo sa segagabe rena ko re banna se ya hwelela morota banna nyana ga nyane se ya wa banna ba palela ko go etheta banna a go ne molato filo theogela mma gore na tla natso nna ke nna beauty go tswa ka Pegasfort mo e le gore go šala ke fihlile mo Jenfest le dinaga tše dingwe tše ke tšwa mo go tšona ke tšama ke sepela ke leka go nyaka bophelo ke leka go nyaka bophelo nna ka gešo ke be ke na le batswadi baka ba babedi tata ka o hlokofetše ka 2003 mma o hlokofetše ka 2014 a etswa Thabeng a wa ka ngata hlokofala re sale ka moka boputi ba ka ba rakeletše Gauteng mo e le gore bile be re lebetše le difahleggo tša bona re sa hlwa re sa ba tseba
mara itse batswadi ba thoma tlhokofala ka moka be ba le gona ka lapeng ka moka ka mo re na le bana re sa tse gore ge re elo re tlo namola ke bomang ga jira gore re tswe ka magae re tswile ka magae re le 7 go hlokofetse ka o tea be re le magare ba 4 le masogana 4 ke moka go šetse putiwa ka mafelele ka lapeng sona ke tswile ka gae ka rebe ke no ba le bana a senke ka fepiša ke botata go bona ka feleletša ke tswile ka ya gaka so ka re ya mokhukhwananyana ka jula le bana bakhwe se se ya ke bao sa tšo hwetša kotsi ya koloi mara a bangwešitše RDP ke moka ba mo kgopela ba re a gona ngwaneno yana le mokhukhu re moagele RDP se se ke ga lokola go ka nna ba ka etliša kwa go nna ka jula le bana ba ka magare ga motse go hlokile boroko o bona eng ka gare ga motse ke dilo tše dintšhi tše be ke tše bona tše 10 fela ka mo gare ga motse okhwe ge be go sena se se botse se se tsenang ka gate aga le bana ba ka ke tswile ka gae ke ba tseba gore ke bana mara be ke sa tlhole ke sa ba tseba be ba dirang bana ba sa tlhole ba sa nkwešiša ba sa tlhole ba sa nkwa ebile especially ne ke na le nnae e go fa motho mongwe go fo sepela mo pateng sa gago fela be le dintwana magareng a ka le ena mo e le gore tšatši le lengwe ile a ba nyaka a ntshwara ka megolo ke sa tsere malato keng ka ba ka tšhaba ka tlogela motso ka tsamaya ka Mantaga Suku ge ke ya Mantaga Suku ka ba le ngwana ka moo ngwane a robala ke moka ka gae ga ba tsoša ditshelo nna ba ikemišetša ke lebeletše gore ka re ke hleng le mmaene ba thola ko community tšatši ngwe le nna ke tlo ya mola ka fihla ka bereka le nna ka re ya wa ka mohlahlana e fetše mpaletše mara ka gae ba ile ba tsoša tshele ngwe e kgolo mo e le gore magareng ga motho e le yena be re jule ya sa hlwe sa ba bose ga jera gore ke boele ka gae ke itša ke boa ka gae mo baneng ba ke na le ma-twins so le lengwe le le twins ga le se ke la fetša le ngwago ke buile le hlokofetše ka October ka di 7 le no bola ke sephaka monwana ka re ke jutše ka ba ka feletša ke tšhabetše ka mo Janifes le gona ka mo Janifes o ka re gona le se sengwe se sa sepeleng ga botse ke no tenegela ke batho ke no hloya ke batho ke sa tse gore ke jerileng ka jula le motho no ntlhanogela nra ka sehlogo ka tšama ke ya mole le mole go fihlela ke tlo kopang le Sesi Maria ke tla mo SK ke kgopela thušo gore at least nna maikemišetšo ke 14 ya ka ke dutše le bana baka empa ke tšwe ke ya matogong ko ba selele ka baka la gore ke na le bana ba lebane a gona monne ya ka nkgotlelelang le bona bana ba alright a re se ra šiana re ithome ga botse mmago o ile le tšwa thabeng le tšwa go ralla dikgong ngwana wa gago mong hlokofetše le mmoloketše thokong ya mmaene go gokole ga botse le mmoloketše kae ka gae ga geno ke ka Bakersford akere alright and then o bo o nyakile stene hlengile mmaene ke re re tswile ka gae ra jula gana mo sectioneng ya magae pleke ba reng ke Montia gae ke Motlolo mo ba reng ke Montia ka mokana ga rena re kgethile ditentse gana montse ra jula nna ebile be ke bapagane hlelle ga rangwane ngwana wa gago o hlokofaletše kae o hlokofaletše gana mo steneng se kae stene seo se gana ko Montia go dula mang ka go sona ga buale na go dula motho re no tswalela ka Spain okay batho ba bona le swiswi ka mo malefo a re kwane mama a re kwane stene le setswaletše o tsamaile o ne bana ba ba kae mama 5 ba 5 go hlokofetše ba ba kae mo go bana ba 5 ya bo 5 le twins
le lengwe le hlokofetše le lengwe le ya phela ke moke mongwe o hlokofetše a sa ba tswa ba le nako e kae okay mma go hlokofaletše thabeng la dira eng o hlokofetše a etswa thabeng a šetše a fihlile mogare ga motse a wa ka ngata a robala la dira eng lena le lebaka gae o bolelele mo gore o kgone go kwala rena re lekile ka thata eno ba gore ke re jale ke taba tša dinto tša di-family e be e le ntwa tša family mabapi be re tseba gabotse gore ba lola stance yena le mmangwane wa gago ba ba ka stance se feng sa gagwe sa kore mmangwane wa mma morwai o hlokofetše le yena sekerekileke mongwetši ya sepele puti a ka kgatla ke tene seo ke moka a bolela le mmoga tša malome gore o nyakgano ga tene se o tlo molleša jale mmangwana a gago a re go tseba ke moka ya ba dinto tše ngwe tše kgolo ka kuo sahle ba sa tsenelana mo e le gore puti a ka ba mo rieletse gore a no nwa jwala kore go se ka ba letšatši le a sa nwe jwala mma a hlokofala ka ga geno le ba ba kae baneng ba mmamago 7 lapa la mmago le šetše le mang ke puti wa ka wa mafelelo alright a buti stene sa a tseneng ka go sona o se rekišeditše ke mang a se tsena o no se kgetha ka baka la dinto se no o dula kana ka mokgwa se leng ka gona a se nka kgona go dula o kgethile se sengwe ga geno ke kae gong jwa le sese ga gešo ke motlolo ka Bakersford ke rela gore a ke re a buti wa lena wa mafelo ka gana mo sectioneng gae pleke ba reng ke mondi wa tsa ke nyako lokiša eng ba nyaka go kwešiša gore a ke re o bontšha gore go bakiwa stene setene seo ka gešo se gona ke ra seo ke sa kore ke sa ngwana wa mmangwane se gana mo hlelle sa gae re nyaka stene sa ngwanenu wa mafelelo gore stene se o se rekile go mang a sa sa ngwane mmago fela ke sa puti wa ka number 2 go se rekile ga mmangwane wa ka ewa ka gešo gona go sa le gona sesi lapa la mmago go šetše mang ka gare ga lona lapa la mma go šetše puti wa ka wa mafelelo mmago stene se o tetheketše sona ebe ke ga ga borena ka morogoletšeng ka gona le papaka oo bone wa bona gore arabile ga botse bale ke mo le boloketšeng bana ba gago gona ye mongwe re mboleketše gana ka moo ye mongwe go lletše gana kwa RDP mara a ya ka mabitleng ka re ba šetša re grade R o bolokile bana ba babedi wena ka re be le nyo se sengwe be sa ba le matšatši a makae ke ka gešo ke moka ye mongwe ke mabitleng morota ke nyaka go kwešiša se se re kgone mo fatlhalo lebaka la ka e le leng go na le lapa le le neng le maswanedi ya go boloka motho se se ga se batswa semmušo ka ga gabo a ka se re a ile kua a ile go khutša a hlokofalela ke ngwana a ba mmolokela mola RDP ke lefelo le e leng gore gantši ge re wela ke mathata re ya go lona re a khutšiša megopolo ra fodiša dinto tša ka gae ra ba safe gore ge e le gore mo gongwe modimo wa go atla wa bereka wa fetša o agile ntlo ya ditoro tša gago o ka se no gore kua RDP o hlokofaletše ke ngwana wa boa wa rebile ke bolokela gona mo mara ka ge gore ke ga gago ke mola ke botšišang gore ka re stene se gore ke sa gago gongwe le sedula mang kone jala go jele motho okay o mo jan fese gong jwale o ne stene le gona mo o dula kae mo kwa Majibong ke kgopela go tsena gannyane prof e no ba e le gore motlho mongwe a ke tsebe gore o no ba a nyaka o seiva nako goba o tabolapa tše di mme o itse ga a tloga ga gabo a šia bana ba
o ka ra tšamare wa sela-sela ka matsogo e ba mo ripa a ke sa tsa re le re cotton se e fedile goba lebe le sa e sepele ba sa sepela kgoto ya ngwane ya ripi ke ga a tle o sepela ilo latabana a sepela latabana ba jwale ke mola gore o berekile ga Mashabela a na le bona o berekile a fetša a hlokomela mogekolo kae a na le bona a fetša ya le bona boyfriendeng kae ke ba 5 o tsebe boyfriend o dula 6 months ba maraka o hwetša engwe boyfriend o ya le bana ba ba maraka o hwetša e boyfriend o ya le bana ba ba maraka nna ke mo hweditša ba tlile boyfriend ka mo Jenfest ka mo ditšhong le gona e marakile o tlile gana mo bamphounela gana phone ke ne mo rotare go na le batho ka SK ba go nyaka mosadi le bana bana mo ba ya so yona ka mogo so gore o ka re le ena a tepone gore o ka re o sepela le selo goba jwang a re le mo moi ka tla le ena moyeng la ka la forogo tena ke le mo batho ba kwa banna gore go na le mosadi ka kwa le bana ba 5 banna ba tla ba ra bana nka monyala tla jula le nna banna awa wa ba le mongwe ra jula ka montle ra bolela ebile ka ba ka rawa sekolo je bula monna sepela le mosadi o re tšhorekela bana ba uniform o monno a re ke tla ke tlo sepela nae ke tla ba moremi fa ke tla gata ka moši kwa mo moyeng a rata-rata o na ke o ganetša ka mono monne la a fitlha mo tseleng ko go tšhabela mosadi ele le bana mosadi ele bua ba metse maga kwa tsoro ya ka e le bana bale wa mphounela se se maria monnela gore tšhabetse ebile gore mogala jole o ka kere awa mogala jo ana le wene nna ke tlo mmane ba gore o kae a bo gome a ke sa mmona gore tšhabetse napile ke a tloga ka kole ke waiša go ause mongwe le ena o founa re o nyaka ngwetši ya lapa lambagabo mosadi ya modimo tswa le bana ba ka moa ba fitlha ba sa re ke a suele wa ba tenagalela ebile ba rola ka koloi wa baraka go fitlhela ke sa tse ba hweletša o mongwe motse le gona re forapela monimo gore ba ka lasta ka gore ka kope ka sefete ka mo ntlong ya re diphura a ka sa boela o lo ya ke di-family mo gausi jalo ke mola ke re go ka robile ge ke ena ke tsebe gore ba moteganagalela lebaka ke eng alright ya kwagala se se maria wa bona bophelo ba mama ka mogoboleng re ka leka go mo thuša ka mogo re ka kgona mara re ka se kgone ntle le gore re kry-e di-family tše yena a di tšhabang sa mathomo re swantse re kry-e nnete gore o tšhabilengko ya bobedi a ka se tlogele lapa le a bolokileng ngwana ka go lona and then a tsamaya ngwana o la ga a tsoga a ere ke ya ga gabo o kry-a maa nkwešiša mmago sese o tlhokofetse lekula semaka o sese o hloka go hlapišiwa gore a kgone go loka be gabotse batho ge ba mmone bjale ka motho ngwana wa gage o bolaile ke sephephamonwana re bolela ka sephephamonwana re bolela ka ntho ye e leng gore ke nyane ebile a se ntho o ka reng o ka iša tleliniking goba sepetlele and a se ntho e ka bolayang motho so mmage o wele ngwana gage o a re botša re bolaile ke eng o ne re o ne o tlhokofala o re bolaeditše o re boditše gore ke sephephamonwana o reipilo so lapa la go swana le le la mahua go no wa morota o tsebe gore le ne le tswa ka gare ge le tswa le sa reverse go na le tswa le ba ba bereketše lona so ba a go no re lo tša bona di tla loka gobane ba šetse ke meriti ya bahu morago ene ba e leng gore a batle ka tše dibotse ba tla ka tše dimpe go bona mo bophelong ba gago mama ka ge o ntse o nyaka tša bophelo o te nyakela manyalo o bile le bagalabe ba bakae ge ile ba ba mmalwa a go bohlokwa gore o tlhobala e o ne gore ba ba mmalwa nkare ka re bana le nna le bana ya ra re ke bona e le bagala ke ba mmalwa mo bophelong go bohlokwa gore ga o e tswa ka gare ga relationship ye nngwe o hlape gobane ga o tsebe gore lerato leo le bengwe le ka gare ga lona motho o bongwe o dula le ena ba dira eng ka wena so ke boletse nto ngwe last ene tebe ke le košeng kare thokolosi tše dingwe morota a re loye ke baagelwane goba meloko ya borena re sepela re di tšea mo mepeteng ya banna ba re gatlhanang le bona goba re le banna re sepela re di tšea mo go mepete ya basadi ba re robalang le bona gone monno mongwe no kry-a mpete wa gage o ile wa robala ke basadi ba 40 to 45
go ne mosadi o mongwe o ne o kry-a ile gore mpeto wa gage o robetse ke banna ba ba 40 to 45 and then maswiswi di kudumela di tšhila ka moka di ema godimo ga mpeto o moteng godimo ga mmele o moteng and mmele o ga o tloshe leswiswi le e leng gore le aparetse mmele o then re molane le leswiswi a le so re mo gapeletša re santse a nyale then ga a tsena ka gare ga lapa lela dilo tšela a sepelang le tsona di re wena a re go nyake o le mo re nyaka gore o dule le o monna a sepele o dule le o monna a sepele so se se santse re thome kua modung gore why family ya gabo e lwa išana go diagalang kula pele la gabo that's why ke re go ka kry-a go ne le letswa le le reversang cause lebelela ba bolokile mmage le ba fetse o boloka mmage o tlhokofalela ke bana re bile le dihula semaka re boa ka mahu a semaka mme o tlhokofetse ga bohloko why re santse re tswele pele re roballe ke bana ga bohloko gape mahu a bana ba gage a fapane le ka moggo mmaga a sepetseng ka gona cause mosadi a ka se raro le ngata digong a fitlha mo a wa roba yona e bonagetse le ge e le gore nna a se nnangaka mara tse dintšhi ke a di bona ena bothata jwa ka ke ntho ka e tee ka baka la gore kwa gae ga ba bone se nna ke se bonang wena o bonang nna ke bona dilo tse dintšhi tse ba sa nkwešišeng ka tsona ke tše di feng tšeo ke re lehula la mma e be ba moteli ka moleko o mongwe ge letšatši le hlaba a ne taba ge letšatši le dikele wa ka tleliniking mehle le mehle ene be a rata o bolela le nna ditaba tše dintšhi o ya ka tleliniking a re o tshwenya ke eng a felele ke moye ba motšhele di-oxygen mara a bo esa mo a be right and dilo tše dintšhi go le taba ya mmangwana a gagwe a itse o tlo di bona kwa setenisa ditlhare ke no ba ke sa dume gore mohlomong re šupi batho ka maina goba ka menwana mmangwana o sa phela mmangwana gagwe o bile o hlokofetse mo e le gore kwa gae ke le ka ba botse kare go ke se kgwane gore go jule kwa steneng nna ke tšama ke sepela ke tšama ke kgwetša thušo mo e le gore ke le ka ba botse kare go na le monna ba re ke posele lena ga le nyako o tlotla le bona gore mo le be go na le bothata pere ka ntene se le se tlogele mmangwana mma o hlokofetse a sa bone a foufetse and 5 years ka moka jale dilo tše dintšhi ke bolaiša ke gore ke re nna dilo tše dintšhi ke a di bona ane ka nyaka go ba thuša mara ke sena selo ke moka ta swae le yena ngwana ka ke a tseba gore go jeregileng ke tšhabile ke ya mantaga seko ke tseba gore go tlo jerega mara ba ya ba nkapa ka kwa kare mara nto le mpušetšang yona gore ke a tsa re ke tlo lla go fetiša mo ke tlo go llang ene ka nnete ka lla ene ka ba botša ka re nna ke sa nyaka dintwa ka sepele ke kgopela go botšiša mo sese ngwana wa gago wa bobedi ka morago ga lekhula mamago o jile keng ngwane mma ge re tloga mantagase ke ya tlhokofaletše ke ngwana ka bo september ke mokana ga re fitlha ke october a re fihla ka pegas ka kwa motlolo ra jula malome ya swere ke mokana mma ya attenda khote tšeo so ka mmotse ka re mangwana wa baja mma tsa ngwane la na le matepe mma a senka kwešiša tsele gore ngwane wa baja go fihlela go etla le mo e leng gore ngwanela o bole go šetše kore o šetše go le mafelelong le ga ka re ba re ye thušo a gona mo a ka bonang le ene yo ke kua mantagasuko le ene ke mmotse ke re mma gantšhi ge re bapaiša bana maoto a bona a mova mara wa yekhwe yena a fo phela a sa sege a fo tsetsela maoto a gagwe a sala a khokgorotana sa mova movie mma le gona sa bone selo ka ku Pegasfort ka re fihla kuga ka 2017 e be ke tsena sekolo ke ria grade 6 ke mokana ngwana cousin a ka ire grade 7 so re lwela ranta then ya tsena ke batswadi mo e leng gore motho le ya ntlhakiša mangwana ka nlwela ge a nlwela o tšo ya a re o bolela le ngwana le ena cousin ya ka
cousin ye ke ya telwela mmangwane ke ga motie nna le mmangwane ra theoga ra ya ga mamogolo ga re ya ga mamogolo mma gante go kua gae ba mosahletše ke mmago cousin aka ka tse ke family ye ya cousin aka ba sala ba mosahlele ba le ku gating ke ga nna le mmangwane re ya ka ku ka re fihla ra re le ka go boleišana nabo ba sa folwa ke ga family di tlo kopana di kopana mo ba rela mma ba re ra ka kua ra kgopela tshwarelo ga re kgopela tshwarelo a rela mma a re tshwarela ga mma a e hloke a re tshwarela gagwe mo lelemeng ba re se a se kgopileng ka mo lelemeng re ka sa se tsebe ke mokana rela mmara gona motho a ka go bolayang o tlo fo o bolaya ke ngwana gagwe mathomo ka pelo a rela wena wena gane wa e bonya ko itia mmago nna gabotse nna ke tsebe ke fore ke jutse ke fotlela ke lefufunyana ore le gore mmatla re tse ke ile ka mmotse kare gape ke lorile twins lekho le tlhokofetseng le bapala le nna le ngwana gešo o mongwe a sa phelang ene jwala go ya go sa motho ela a taboga lefastere a sepela ka mmotšiša ka rena o ya kae wa yo sepela a mpotša a re ntšhele ka morago e funya ko bapala le nna gape ke ga jwale ke tsebe re ke sa re ke a tshela gona moe ke ga ngwana gešo mongwe a ntsoša re sore ke maretong ka tla ka botša mma ka re mma gape ke na le gore ke robetše ke lore matsoku letsoku le le rete ke lore le dituku tša malopo ke mokana ka botša mma ka re ke lorile ewe a ke kwešišere ke cousin ka mara ga ke tse re tswalana jwang ka mmotša ka re ke lorile ba re tšere gona ka mo motseng o kgo maloma ka a o rekileng ka re ke lorile ba re tšhetše ka montsi ke mokana Thabang a na le ngwana gabe ba re tlemme ke mokana nna ke foba ke ndoši Thabang ba neya ntho Tumi Slepe ba re a ripi Thabang a sa phela a mo ripi matsogo ba mo ripi le maoto ke le gona moo jwalo ge ke botša mma a lemoge sele jutšentše o tla je lebelela ka morago mola go šetse go fedile ene le mma o ne le problem o kgwetša ke mmotse dilo a nthaetše o tlo nthaetša ka morago mola dilo go šetse go senyegile kore nna ke tse gore mma ga botse ba mo reile gore a se ka bona selo a re mmotse a bone selo o tlo go bona ka morago so sese o kompotše mo nako wena o ngala o tsamaya ngwanešo mme a reng wena bo phela strateng e be e le ge go diragalang ka gae nna ga botse moe nka go botša maaka mara ditšentši nna ke thoma go dinagana ke thoma go di lemoga ke le ka mo Jenfest ka kupeka sefote ga le ke sa lemogo phošo jaaka o ne bana ba bakae a ke na ngwana kwa mathomong a o mpotše mo mma bophelong ba gago nako o le ka Bakersfort be go diragala eng ga botse ka gae gantšhi ga le ke tšhabiša kore ga le ke tla gae bošego ke hloga go tšhomi yaka jwale ga ke tla gae net fela ke tsene o ne le mohlare wa mo sehla ge ke tsene mo mohlareng ke na le go filang ka re motho o nametše mohlare o ntebeletse mara ke lebele mohlare wa ke bone motho ke kitimele ka ngakong ore mosegare ke re ke robetše ka mo gae mo stupung kore ke kwankare ke robala ke motho mara ke bone motho ene ke le ka mo gae a ke julišega go fore ke tšwe ke ntenentshwe bo bereka go dirang ko Bakersfort ke tsena sekolo o feditše a wa ka fetše mo gone nto e sa tšweleleng ses Maria a o ka lebelela o ka re le bana ba go betse ka mo dikgopolong because ngwane o fetša 20 years wa sa bala form 3
ke mokana ya molatelang o na le 17 years o ba a sa ya ga form 1 so ge ba fitlha ka modisi ya ba ile gore molao wa mmušo gore ngwana 17 years o santse ba dira matric o ka se moše ka ga form 1 ka the age ya leng go yona and then ya ba ile gore mpašišitše bonala and obvious ga a fetso belega a ba sa ile mo dumela gore ka 20 years ngwana ka wa ka molao ka 20 years ngwana over city so gore o sa ile re ya grade 11 a e sa tlo ba bonolo le gona so ke tomo le moga gore e malaeleng gore le bona ba go beetse go ala ka mokgwa a tlhalosang go ala ka mokgwa le ditsela tse ba di sepetse go le mmago bona ba dula ga bo di-boyfriend tša mmago bona ba maraka nabo kore foko ba ko ba le bana ba go bala alright nke ke botše se se ganyane mo se le dutše gabo o bile mola wena wa golang o dutše gabo papa ba bakae ke 3 o dutše gabo papa ba bararo ee gabo papa ba mathomo a ba senke ba le swara gabotse yo mathomo ekwe a botsento gore nna ke nne ke sa kwane nnae ka gore ba ile ba nroma ba re ke ga makiko a ena ka re ka kua re šomiša sola jwale ga ke ile ka kua go ba le gore bana ba gešo ba tle ka kua and ba šia mojako botse ga ba šia mojako botse e be re apeile dimpša diatla di a jetša go jetšela ke mokana ka a ena ka kua go ba le gore re bapale ra bapala ga ke tloe ka gae ke ga re kgwetša ntho stepfather se sa ka sekwatile ke mokana a re tia jwale nna ba ntea nna ke ya botšiša gore na ba nteelang ka gore nna ba nromme ba sa mfetole ke ga ke ya sekolong ebile ka mosona gantse re sa bula e le January ka ya sekolong ka marokoroko ka napa sekgopi sa ba moo yena ya swere mmagabotse fulo ba di-family di lwele ke mokana wa mo question first a bo papa wa bobedi ee wa mo question first yena ka botse e no ba re mma ya sa bone motho e ga la tinyekela tšhalete tša ga mma jwalo nne ke tšhaba botša mma ene jwale ya bone gore nna ke a mmona a thoma jwale a nhloya jwale wa ise suri ba nyaka tšhelete ya mama gago o bo o bona eng motho e o buitše mma re tlo monyala a botša mma re tlo motlhokomela jwale mma a gotše motho e ane le shop mma a gotše o nyako re a reke stoko ka moo o nyako re a reke tša go ja a re le mmare yena a ka sa reke tša go ja bana ba gola pay ka moka ga bona okay ntlhalosetše mo go tlogeng go papa wa mathomo go tla go ya go papa wa bobedi le dutše kae ka morago ga go tloga go papa o la mathomo goba le no tloga go papa wa mathomo la ra le fitlha mola kry-a papa bobedi re isa re go dula ka stepfather sa ka sa mathomo ra tloga ra ya ka Pegasfort re boetse keria form 1 ke repeat a fetša mo re dutše 3 years ke ga mmato re shifta ka re o re gona mo ga 3 years o re le jutšentši go diragetšeng so re nyaka dilo tše mma kotišitše ke gore o itšara a fihla kua ba mamogela ka lehu ke mokana le nna ka mo banreipa jwalo bana ba gešo jwale ba etla gae bošego ke ga mma bona gore awa ke lahlile bane re ba tla ba julihle le nna a tla re juliša ka mo Jenfest ke ge le itla ga bo papa wa bobedi ee alright papa wa bobedi ba nyaka tšhelete ya mama ba berekang goba ba nyaka e ya sasa yene ya sasa alright mama o ntšhitše keng mo go papa wa bobedi ke wena ga o mo fa maele mma o ntšhitše ka botse motho e o jutše le mma jwala a kore o tenne jwala a tsebe gore a ra ke mma jwang a motla ka nna jwang so a thoma go nhloriša ke mokana jwale nna ka kore jwala ga ke kgotlelela a go roma a go berekiša a ria awa
gala a nkgetholloganye ya kgone gore a nroge ke ne le mma gore a roge mma bošego ene a moroge ka nna a se ka go fere a yo ya ntlhwele ka kudu ebile ya sa kwane le jaaka okay and then a re ye go papa wa boraro go riagetseng mowe ke ntho mo gabotse ba lošentšeng ngwana gešo yo wa number 3 re itša re sa tšo fihla ko asa ko re dutse 2 days ke mokana ya feleletša ngwala ngwaga go feta a tloga a re o ya sekolong o ngwala na re tsa mothola le sekolong jo ra makala a jikela ga gona re founela mma re rapeng mosadi a gona o sala ya sekolong ke mokana mma ebile wa mo founela ele o tima founu ebile o toropa le mma ke mokana mma a tlarela a fa mma ngwana mpatša ga mosadi a re bolela le mosadi gore a tle gae a bolela nae mola mosadi a boa gae ge ene mma ya le mmerekong ka nako ya re šhile le ena stepfather se saka ke mokana jwa stepfather se saka se a kore se re šibiša ka matapola le mosadi a tla tšhaba gape re šibiša ka matapola gala a reka packeta matapola ke mokana a retše 4 rapi 4 forogo rapi 4 lady ke mokana ele a tla tšhaba gape mapele sese le ja matapola a fole le ba ba kae 5 tlhole o moteo o a hlaelwa mose gona moo a gala re ba gotla a se nka reka nama awa ga go pela ile mmerekong a ke re mma ya se gona ke moka gaetsedi ya mapele ke be ke duma go kwa gore ngwane wa boraro o ba fapantše jwang gala bolela ka founu bošeng a botse ba morasetša bolela ka founu bošego le di-boyfriend ga emana le bothata jalo nna be ke sa mo tsebe go ya ka kwa gagwe be ke na le ditauto ene ba gore ka kwa maseleseleng ke tlogele ke sa nagana ka re be ke le ka mmerekong phatamela mo mama re kgone go kwa ga botse tabaje be ke le ka mmerekong ke le mmerekong jale ke no kwa bana ba mpotsa gore maseleseleng ba 2 kwa bana ba ba julang so ka ya kwa ke fihla kwa khotse le gore ka nnete diaparo le dipoto tše ka mokana ga tsona di mo fase mo batho so ka re ya gore re tle ka mo Janfes mara ke be ke swere 400 ge ke fihla mo kare ke ye mogolo le gona bana ba fetša ngwala o santse gore ba travel ba ba fetše ke moka o tlo fo bona gore o ba riela jwang e se gale go jea fela re tlotla re bona gore dia jwang jwala ke fihla ka mo bothata jwagane jwalo tše dintšhi tša tsona ke rea ke bana ba šetse ba go jele a se ba ile gore ka emetseng ya batho le bona ba dirang bana ba mama bana ba kwe a bana mekgwa ba nyaka mmago bona a le noši ka baka la gore ye o file gore go fihla ka mo Janfes ka mo a ba šetse a rie mekgwa ya go robala di-boyfriendeng a sa robala ga kwe mo yena e wa phone ke moka ke founa ke le ka kojola monna o tlo go rata jwa mo ga mo ga taba tša mohuto ke moka o thoma go nyatša le go family epo la gore mohlomong wa bana ba mejerwe ba e bona mo wena mmago bona then o yena go tshwentše kang yena ye ka mo Janfe ka kwa maseleseleng bothata go bile yena le yena o ile a ria tše kwe go sese moratho ga ga jirang na a dirang mama ya kgona go ya di-boyfriendeng ke moka ka mo re šala re elwa le motho ke be ke dula nabo le ga o ka re ke a kgaleme o sa ko ke motho a taswa ke re tše dintšhi a se mo e le gore nka tla ka jera jolo le bona ka re ke tlo o tepotse ka re ke na le mabe kore ba ria mekgwa e mengwe e le gore e sa lokang a ba na hlompho ka ge ba le gore ba go išitše ke nna jalo ba tlo ntšhantšula gore ge gape bana ba fepang ke mosadi a bana molao ke tsege le re boyfriend le bolela kang mama
le bolela ka masogana a senga masogana a dulang le bona ba ba sebeng ba banyala wena o nyetse ke mang nna a ka nyala ke motho wa bona gore bana ba ke bothata bo thoma go wena bo thoma go nna a ke re le wena o boyfriending gape mama mo ba isago ntshe wena o go gape nna bitša kae a ka fo re ke a tloga ka gae ke re mohlongwa mbole ebile sabe ka taba ya gago ya gore ke nyaka go tlo go ntšhetša magadi ka di-7 mohlongwa nke ke sanka ka tloga ka re ntho e ke e kwele kwa mathomo jale be ke nagane le gore ka gore sho o re tlo ntšha magadi ka di-7 mohlho mongwe wa rareša ka re go jula ka metseng ya batho se wa nyala le gana ka kwa mantaga sekore ga ba ntšhitše ke le family ka yana ntho go swana le ke yona ntho e moroka e bolelang a re gona mo o ya go ntshe kgaitsedi wena o go bitša gore ke kae ke monneng nna ke monne a se boyfriending ke monne a ke kwešišo a ka le kwešiša gabotse ke re nna ge ke tloga ka gae ka re ntho e ntiregetše mantagasuki no kwata ka tšea bana ka a ke gane mama theletša ne o a tloga o tla go nna a kere ke eng ya ga go nna boyfriend ke yone e moroka e bolelang a re o a lemoga gore dilo tše bana ba ba dirang ba ka no ba di bona go tswa go wena ba di bona mo go nna ba re se segolo ba fela ba re kgotlele tliša katlego mohlong wa nna e be ditlong katlegela wa tseba bothata ke eng mama mosadi ga ne bana ga a thoma a bapala le bomoremi bana a ba swanela go tseba ka pela a ba tsebe bomoremi moremi a šetše a tikemišeditše go tla ga geno nako nngwe tšea bana bao ba šie gae o ba phethele ditaelo o ye go bona bomoremi o fele o ya gae bomoremi ba go tshepiše go nyala e be gona o tlo tšeang bana o ba bontšha bomoremi mara go no kuka bana ba gago o ye go bomoremi le bona bomoremi ba tlo go tlaiša go bana ba go bona o ka re wena o tlaišegile o ya go moremi o ya go hlabirwa o ya go morota e dula ka mokgwa mongwe pelong ya ngwana go ba monaganong wa ngwana o molaetša gore go a kgonega o tlo mogala bjang ka moso a ke tsere wa ikwešiša tabe o na ke a ikwešiša nna ka swa ke bolela ke re gadi jale ge bana ba šetse ba go jile ba ijana ga go nyake gore ba jule ka tlase ga monne mong ka re ba go jile ba sena tata so vale ro bereka jwang ka gore ke ba gago ya ba nyalo ene o swanetse o ba hlokomele ene monno wa go ratang o swanetse a tsebe gore o ne bana ene o ne bana ba bagolo ene a se phošo gore go thome ka wena gore se ke wa nyala nnete tshepedišo ya motho a ne ngwana le motho a seneng ngwana ba ka swane gonjwe le wena go no kuka bana o tlatla le bona o sepela le bona o dula ka mo go monna e segale ke o monna e segale ke o monna a gone gore ba tlo behavior ga botse bana gopola gore bana ba ba ne le trauma bana ba ba ne le kgatelelo monagano bana ba kua ba tswang ba tlaišegile ge ba bona family ya bona e se ya ba swara ga botse ba boa ba bona di-step father tša bona di sa ba swara ga botse o gopole gore bana ba ba ne le nthoela ya gore mara motho o ka re o tlo bapala ka mma ene bana ba tlo lahlega mo tseleng ba lahlwa ke taba ya gore o mongwe a ka no ba šetša tenne go ba kole bohloko go fihlela mo e leng gore o kweša gore a ke sa kgone go sepela le wena a ka ipha morota gore a dule le ena a se ke a bona tšeo di go diragalelang gane wena o fetile o tshetlwaneng ngwana o sa le mo gontswe le bana ba re ba ja matapola mafoo tšheleta lena a sa sabe le riang ka ona lena le ja matapola mafoo ba re boi ya monneng waile yena ba sa ete ka foo awa mma gapeng ga re bulang mantagasuka ne go etse e šetse fedile le dilo di šetse di fela jalo mma o šile tšhalete le monne gore a re nametse a nametse ba ba sa yang go feleletša go ngwala a fetse a reke mošeo jalo monne ke a bone ya tšhela ka potleng ka re ya ba fa tšhelete ya go shota a re le tlo bona polano gore le tla jwang cause nna mmago le naantšhia le tšhelete kae jalo mma a sa kwešiše selo ka re o kgole alright sesi mama go lena o lla ka lena o re le seke la tsena marato wa gage mama ko mogolo a re gane bogolo ba gage re tlo mo thuša fela nna e ke e kgopelang go mama kore ga a bone moremi ka thoko mme a dule le moremi ka thoko
a se ka tsebiša bana ka pela moruta gore tšatši le a re bana baka papa go lena shu e be mme a setšhitše a bone gore mara motho a ka kgone go tlelela gape mosadi o mongwe le mongwe tseba gole tša gage ke le moremi ke le so ke tseba digole tšaka go bana baka ke tseba digole tšaka gore ei mara wa tsa ngwana ka o moso motho a ne tlhompho o ka re ge ke mo kry-etše o mmago poe o ka re utlwe motshwenyi wa ikwešiša morota so monna o fela o mmontšha gore mara ei kua ga e kene le ngwana o mongwe wa ka mane ke segojana sa ka mane a thietse gabotse o nkwešiša mara go kanye o tla le bana ba le wa dula le bona ka mo monna o tlo o bona magole a wena mmago bana ba o sebe wa lokiša ene ke phoso gore bana ba tlhetlhe le malapa kampane a ba nyakela ga bo bona mo Jan Face and then ba bontate ge ba bona o mme ba malatelele goba mme a ba latelele bana ba ka mogare ga lapa ba seke ba bona tše di diragalang gore mme gare yei ba kgone go mokwa ba nyaditše mma go bona bana ba teletše mma go bona bana ba le ka se re ge le bona gore mma go lena o phela boima le lena la bua se se la nyaka go phela boima go swana le ka mokgwa mma go lena a phelang mama gore le a monyatša o a dumela a ke sa monyatše o ile wa mo kgopela tshwarelo mola ya bang wena o go kgopetše mama a ke tse gore go kgopela tshwarela ya mobuta ba a ke tsebe a se nkang kgopela tshwarela mara ntho ngwe she e le gore nna le ena be re no phela re ntse re omana mara o ka re ka mo gore re fihlele ka mo Janefes e ka re ke bona se sengwe sa se change-tšeng ore ke bona dilo tše dintšhi nka re di change-tše le yena mošemane eo ke reng a tsebe gabotse ka sekolong le yena a boa ke bona go le bana ba ba rate ebile a tshwenyang ke ene o bobeje o mositsana ore o dula kae go ntšwa le mama kwa Madibong ke ga gago ke mola o reng ke ngwetšing ya lapa a ngwetšing ya lapa o bidutše 3 days ba mo raka ba mo nametša bene ba mo sepediša mo kgopeletše le lengwe lapa ausi wa gona ke ngwana o na le abuti ya gage o nyetše push o bereka Bakersford so ka di-off ya push o na le 2 years a sa tle mo ga bolapa le beletswaletše gore o na le abuti ya ge sala ya magweng a tsore o ka ya tle gae o hlokometše lapa le ke file gore ba sa tsotsenaneng ka weekend kana a se gale so mosadi ya modimo re ka re ka bana ba 5 le ga le hweditše lapa le ka fong ya kiša o gabotse o nyako nyalelwa lapa a ke re bona o ka re banna ba mo tšela advantage e mongwe šofile mo timelela tseleng a fo mo tšhabela ene sa le monyane ke le 86 ya usi wa semogolo 86 no mama re santse re go nyakiše le mmereko wa 86 awa mama gane go napa go padile kae mo bophelong mona na wa tlaišego e tswa ka gae ba ba mong ka sere ba na le bothata le nna ba ntse ke tswa le bothata jo ka gae ke gale ke ntse ke phela ka gare ga jona ana be go tloga gae maikemišetša ka isere ba re ke lebeletše monna ka kudu ntho e le gona ke re ke protecta ba gore ba mphelele gabotse o phetse boima o leka gore bophelo ba gago mose o ka fetša go rata monna o sa morate gore at least o kgone go bea hlogo le bana ba gago gabotse ka baka la gore boputi baka ke be ke šile bana ba bo gaufi le boputi baka sesi ya ka o nyetše matibiše marathonya wa ka o nyetše kgolenyana le mo gae ke na le boputi baka bona ba jula around mo e ngwe o jula poleke ba rang ke practice ya mara bana ba ke ba checka ka phone ke le ka mo Janefes ke bere ke 2 years ke le ka mo Janefes ke šile bana ba mo ile gore ke nna ka bonna be ke ba hlola ke foila ke tšhetše airtime ke ba hlola ane ke a ba rata bana ba gona le kgwedi ke reng ke jule nageng ke sa ye gae ke jula ke ba hlokometše ka kudu ke no ba ke palela bothata ke tšhalete mo bophelong jwa ke yona ke empaisišang for gore nka kgona go ka lokiša dilo tše dintšhi
wena go sasa o tla mo re tloša sekgwakhwalala re tloša thokolosi re tloša lepheko re tloša mokhoka re tloša dikudumela tšela tša batho bale re tloša melekwe ka moka re tloša kore tlhakatlhakane o bileng ka gare ga yona ka moka re santse re e tloša akere go sasa go ne le batho ba ba yang nokeng mola bo tsoga furugo ba ya go phetha kako wena re ya go phethela gore nto engwe le ngwe go tshwenyang nke e fele mo go wena e o le 86 o sa le moswa mama o sa le moswa o swantse o betha ka di-frontal 38 years gape o sepele go e sa le ntšhifa then o ka se re o le 86 mona wa kry-a monna go tla go fepa ka mazampana from ruta ka bana ba ba 5 ye ao gape nto gape ke tlaišego nto jalo gone jale ke tlogelang le ena ka rena ke sena mara o a rereša ngwane o be ba lefa mazampana ke bone bompotsa jale mare le nna ke tlile ke e bona ka noši ka re ke paletse ke gore ke feleletse december go bereka ke tlo tšhešha ka di-15 ke kwa di-complain tše ngwe tše dintšhi ka baka la tša advantage ya gore ka re na ke sana a gagešo maybe ke moka ke tloya kae se a ntirang sona na go sasa ke tlo go thuša le ngwane o re tlo mo thuša gontswa le ngwane ge ba ka re ba monyala ba ba šetšeng ba mosentša le so o monyadišetša kae ke jona bothata ka re le mongwe a e tlhokomele le yena ba mohladi o no founa fela a tshepiša mole le mone mara gona ntho sese le wena ba go tlogetse ngwanešo aowa no ba na ke tse boria keng mola wa bantsho sa le wa mmona o go hlokometse ka tšhelete na ke tse go phela complain ka tšhelete magong le o bereka o ne mathata o ke thaka ga go motho a go rileng so o go feta ka mengwage mekae ka 6 a se nka latola selo lena be le nyako ra rieng papa go ngwano empa no tlhokomela ngwana ka re le nna ga jole ke gakadegile ke tetsebe gore ke tlo ria jwang ka re le ba ka ba nyaka dinyakwa tse dintšhi mma go rena bana ba re ka ba blame gore bakgalabe ba bona ba ba tšhabela wa nkwešiša se segolo ke gore šua ga sebe ba mohlala o sa le gona monno wa modimo fela go sa no ba le nto e mo phušang ke go boditše gore lapa la geno le ne mathata o ne mathata wena o nkwešiša dilo tše ka moka gore di loke a go loke wena o ka se kgone gore o le motho o tšhabane le family ya geno a ke tšhabe go founela gona re ya founelana go ngajile nna kare ke lele ka sello ba ntlhoko le yana ngwaneo jalo go ntšwa le monno wa mazambane a ka re wa nyalo o ya kae wena ao ga e nna a ke sa nyaka nyalo go fole re ka re go nyakiša ngwe ore o nyalelwa lapa o nyalelwa kae ao taba kore ntho e napang e mpora ka kujo ba bone gore ka mo ga majuane be ke be go le ga majuane ana ka mo ke moka jwalo ba itse ka re a mmona ngwane wa rena yena a serious nna re a le rata le bana ba o nyalelwa kae wena go ntse le ba ka re ba go nyala bao ba go nyalelwa kae tao kore gane jwalo ntho e leng gona kore family yaka ka gore re folwa re le family batho ba ba ndušang ke family e le gore ge re na le mejere re kgobakana ka moka ntho e diregetse last nyana ka re ke ya ka mama nako speech ge ba ka re ba go nyala o nyalelwa kae matibidi Pegasfort ka Pegasfort mara ba ntlhapetse diatla ke tše ke jang o ne mengwage mekae o sa e ga geno awa ke tswa ka June re rieng re bitse ba geno utlo re tle re go kwantšhe le bona a relo jale wa o sa e ka gae ba ka se go tlhape diatla le salo ke re ka gae ba ntlhapile diatla ka baka la gore ba re bona tšaka ga ba sa di amogela and nna batho ba beke la mathomo
ke itseng ba thoma fetso tlhokofala ka re nna le gago ka tla segole se sepela ka wheelchair a re for a re mogolofadi santšhea mo nageng nka se dumela a re for mogolofadi mama a o re seya o bolele ka motho ee ke moka jalo ga tla ba gantšhabeleng ba tla ba nnyale lelapa a ke fihla ka kua ke ile ka kua e no ba gore ka mathatanyana ka boa ka gae ke moka ga tla ba bangwe ba ga mašhabela ba hloka nnete ka boela ka gae ke ga ke tlo thoma gore ba re nna ke babile ana ka kwa ga ya senke ga tla batho ba tla ba kgobakana ka nna no morago ka gabotse auso o sentse o mothuši no kana mokgwa o bontšha gore o sentse o mo hlapišitše ka moka ya ya le nako re gata mašimo wa mogala bola ke tlo mo thuša sese ke mo ke reng mathata a mantši ntate morota o mogolo a no nyaka ditaelo mo gore ba re o tla lokiša dilo ka molomo ka seloke mo go no nyaka taelo mo nke re fološe se se leng mo go yena le sese le bana ba gage ene bo sese maria ba mo tšee ba mmee fase ba mmontšhe gore lefase le lene di kgona bjang ge re kgonela ka mo re ria so e re kgonela ka mo re bereka so nna ke lebogile kudu morota ba fe difounu go sasa re gona ba batlang ba tsogele sa leforogo re tle re kgone go ba thuša ke lebogile thata morota ba seke ba lebala ba le ba radiong gore ke rile batle mmogo le ba le ba kua moragong re tle re bone gore seemo se sepetse jwang ke ya go leboga le ka dikgokaganyong tša leago ke a ba leboga batheeletši ba SK ke le leboga kudu ka mehla le ka matšatši le golle ke lekile go swara nako morota ya ke nnete re iteela matsogo tabeng ya alright batsedi jo SKFM nnete gona dinomoro tša ntate malefo tše le ka go diletša la buka go mohlomong le lena le nyako ba ka mogašong nnete gona ba tle ba kgona go ka le thuša le no re 072 133 6761 072 133 6761 goba mmamoremi nomorong ya 071 398 1508 071 398 1508 go tse gonna ishma ish ke re ithate o ratelwa le mogaufu le yena a re tsweleng pele go thega manne go manga 90.7 mme re tsebe ga o lefiega ga go le yona le yona re bora kopana gape ka moso go tlogera senyana o fitlhele lo semopedi ga re gampa ya bošego o se lebale ge re kwana moyeng re dira mehlolo dinomoro tše di tlhatsitše ke se Professor Moremi ke ngaka ya setšo o thusa ka malwetši a latelago stroke sefolane tokolosi go hloka boroko go thasišwa le a mangwe ebile o phekola ka meropala ka ditaola ka mošupologo o mongwe le o mongwe le ka laboraro le lengwe le lengwe o wetšagala go lenaneo la Love Train le Ishmael Morota go thoma ka iri ya senyane bošego go fihla ka iri ya lesomepedi bošego bao ba ratago go ka hlahlofiwa o wetšagala ka labobedi le lengwe le lengwe le ka labone le lengwe le lengwe ka go la Jenfest Hlatolanang Center go hwetša dintlha ka botlalo o ka leletša Mr. Malefu mo nomorong ye 072 133 6761 goba Mamoremi mo nomorong ye 07